Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kito kepado Allah Subhanahu wa Taala yang mano pado male yang susoh payoh, male yang gelisoh bagi kito denge kerano keadae penyakit wabok COVID-19 pun masih lagi duk melando kawase kito. Ko sehari ko napok nok mengebok deh ko banyok. Mako amat-amatilah kito menurut apo yang diperintah oleh bade kesihate, deh, bahawo kito keno pakak-pakak mencegoh penyakit ni, deh, nok gi mano tubik keluar tu pun kito paka meh, deh. Semogo tu kito paka meh tu yo mengurangkan, yo kure sikit lah jakit teh. Lain pado kito takdok paka gapo tu, jadi merbahayo lah, takut-takutnyo kato ado gitulah. Deh, sebab ko sehari pun ko banyok. Dan kito pun berdoalah kepado Allah Subhanahu Wa Taala, dale bule poso ni pun masuk dale 10 akhir Ramadan doh. Setengoh tepak tu dilare untuk semaye terawih kerano penyakit ni ni. Setengoh tepak tu takdok maye lamo doh. Maye Jumaah, jugo buko poso di masjid dan jugo semaye Jumaat. Setengoh tepak tu duk buleh duk buat lagi. Mako, kalulah kito nok berayo rama-rama tu kito keno pakak-pakak usaho sungguh dale maso 10 akhir ni. Deh. Tapi yo tak yo pun buke kato kito ni menakutkan diri bedoh. Makno tu kito jago-jago sajo. Jago-jago, beringat-beringat dan jugo kito banyok berdoa semogo penyakit ni cepat pergi. Deh. Dan jugo alhamdulillah pulok doh pado male ni, kito masih lagi buleh berjale. Walaupun program kito ni agok kato sudoh lah pukul 10 lebih-lebih, pukul 10.30. Deh, tapi puok kito duk sini pun tak keno gi mano doh lah. Deh, jadi ahli panel kito, วิทยากร kito yang bersamo kito lamo doh, pado male ni pun akan kupas salasilah sejaroh kito wi lebih lengkap. Male ni istimewo sikit, semogo kerano male ni nok bawok sejaroh daripado 30 tahun yang lepah, mari kepado 25, 20, 15 dan suk sapa di kito hari ni. Lagu manonyo situasi, keadae, suasano dan isi-isi sejaroh yang berlaku dale maso 30 tahun mari sapa ke hari ni. Male ni, kito akan bersamo denge Abe Mak kito ataupun Muhammad Aladi Deng ni, selaku ketuo bade CAP, deh, satu bade masyarakat madani kito. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi kepado Abe Mak dan jugo kepado semuo yang mano sedang ikuti siare live pado male ni. Mak deh. Ya. Jadi kato male ni, kito ingat molek lah kato minggu yang lepah, kito pun sudoh pehe banyok doh tentang kejadie, apo ni, belarok kain tudung di jala, belarok di Kersik dan jugo keadae dale negeri Siye sendiri pun berlakunyo ore panggil พฤษภาทมิฬ ataupun tragedi, kejadie tupoh daroh besar lah yang mano berlaku di Bakok. Dan tapi moh kito pun ado akibat daripado perubahe besar kerajae Siye tu jugo. Sedangke suasano moh kito koh tu pun ado baka sekoloh deh. Ado igak ore, ado jugo bertepo jare-jare, ado jugo berlaku. Jadi moh kito ni duk sepotu jugolah deh, denge keadae perubahe Bakok besarnyo. Pado male ni meme deh, apabilo, apo ni, berlakunyo คดี apo ni, ขู่เห็งเผาโรงเรียน deh. Baka sekoloh beratuh ti sekoloh pado maso tu keno baka. Lepah tu, bowok mari pado situ, keadae rumoh kito lagu mano pulok. Dan denge kerano kerajae sendiri pun duk mikir kato, parti-parti ataupun geroke-geroke untuk bebahke Taning ni buleh jadi kato kerajae duk agak kato habih doh pado maso tu deh. Yo ko perak, ko sepik demo ni, ko masuk duk oleh hute, tok bebah pun dulu, yo kato, bakale habih doh. Puok-puok bejuwe lah ore panggil dulu tu deh. Rumoh kito ni. Tapi tibo-tibonyo kejadie ni buke supo kerajae duk pege, duk mikir. Tibo-tibo pado maso tu bowok mari sapa hari ni pun tok habih lagi. Deh, male ni Abe Mat akan kupah. Deh, jadi sesi male ni sayo seroh wi kepado Abe Mat sepenuh. Deh, semogo bowok acaro kito pado male ni. Insya-Allah. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, salam hormat, salam maju jayo, dan jugo salam bahagio kepado sidang pendengar semuo maupun yang ado di rumoh dan jugo ado di sini. Alhamdulillah deh, marilah kito pakat bersyukur kepado Allah Subhanahu Wa Taala, yang mano Tuhe tu masih jagokan kito lagi, walaupun sebahagie ore-ore kito di hari ni, apo, ado doh keno Covid banyok hari ni di Taning menamboh sapa ke 50 ore. 50. 50 ore hari ni. Dan jugo di sebeloh Mayo ni, apo, di sebeloh, apo, Menyalimo, Berao, Perche kok tu, banyok ore pemudo-pemudo keno กักตัว di hari ni. 23 ore keno กักตัว. Keno kurung kerano terlibat denge ore hok lekat penyakit. Nah, denge ratonyo di rumoh kito ni masih duk menamboh tak dok beradu-radu lagi. Oh, nah, masya-Allah. Masih duk menamboh tak dok beradu lagi. Kalu kito tengok minggu tu Naro banyok. Nah, tapi minggu ning ni Taning banyok. Nah, Taning mulo menamboh tak dok beradu-radu sapa ke hari ning tu terkejut lah, naik 50. 50 ore hok lekat Covid hari ni. Nah, walau bagaimanopun, dale 10 akhir ni kito, apo, nok iktikaf tok leh. Nok teraweh masjid rama-rama tok leh. Nah, lalu ning ni, apo, semaye jemaah pun tok leh. Nah, semaye rayo tu belum pasti lagi kato nok buleh ataupun tok leh. Keno tengok lagi keadae. Seterusnyo kato, bagaimano denge, apo, bagaimano denge ตัวเลข jumloh ore hok duk lekat tu. Nah, keno tengok atah setaro mano. Nah, mungkin keno tengok minggu ke minggu lah. Nah, lepah tu kali yang ketigo ning, ระบาด. Nah, merebok di rumoh kito ning. Jadi banyok lah, banyok pado kali pertamo. Nah, banyok pado kali pertamo. Mako kito ni keno beringat. Nah, keno beringat. Nah, dan jugo walaupun kito duk dale keadae beringat pun, kito keno usaho untuk buatkan ibadat di bule poso wi jadi sempurno lah. Nah, walaupun di rumoh kito buat denge secaro di rumoh. Nah, tu walaupun kito nok gi masjid tok leh, tapi di rumoh tu pun kito keno buat sokmo. Nah, keno buat sokmo. Kerano kito tok tahu kato kedape kito nok buleh buat ke dok. Nah, tu kito tok tahu kato kedape ni kito nok buleh buat ke dok. Apokoh lagi ni bule 10 akhir ni. Nah, 10 akhir ni, male ning ni 22 doh, male 22 doh. Nah, tok banyok hari doh lah kito nok habih poso kito ni. Nah, tok banyok hari doh. Mako kito keno rebuk lah. Nah, kito pakak-pakak rebuk supayo kito jauh daripado, apo, rebuk buat ibadat dan jugo kito keno sentiaso berdoa supayo kito jauh daripado penyakit. Dan jugo sayo pun berdoa jugo kepado puok-puok kito semuo, sidang pendengar semuo, mudoh-mudohe kito tu selamat daripado penyakit. Nah, tu sebenarnyo di hari ni kito keno jago-jago benar lah, jago-jago sak ning tu. Kito keno apo? Penyakit ni yo tepak ore rama-rama deh, tepak ore rama-rama. Mako kito keno perengge sikit. Kalu gi tepak rama-rama, gi dale nak, gi di mano pun keno perengge sikit. Nah, tu kalu bulehnyo, kalu gi dale nak, gi ke mano tu jange lamo-lamo lah. Nah, beli-beli bare kelik. Nah, supayo tok jadi sumak tepak-tepak hok duk merebok sak ning tu. Nah. Baik, jadi hari ni kito mari sapa ke la ning doh lah. Nah, kito mari sapa dale maso 20 tahun ni lah. Nah, 20 tahun ni. Ha, setelah mano kito duk royak dulu, mari lagu mano, lagu mano. Nah, ha, tu. Ha, supayo kito buleh pehe sungguh bagaimano hubungnyo di antaro tepate kito, sejaroh di tepate kito dan jugo sejaroh di Bakok. Nah, ha, ado hubungnyo dan ado berkaite lagu mano. Nah, ha, tu kito duk royak dulu-dulu tu. Ha, sayo nok royak baru ning nah. Royak baru ning, sayo kito royak sapa ke tahun 2540 dah. Ha, setelah mano, lepah pado บรรหาร ศิลปอาชา jadi นายก. Nah, ha, บรรหาร ni, ore สุพรรณ. Nah, ore สุพรรณบุรี. Ha, anok Cino สุพรรณบุรี, ore Cino สุพรรณบุรี. Nah, muko tak nok meh-meh Cino mano dah. Tapi dio ni apo, asal bako Cino. Nah. Ha, tu. Apo hidup-hidup. Lepah tu, selepah pado บรรหาร tu naiklah ชวลิต. Nah, bo naik ชวลิต, ชวลิต duk meretoh tak sapa setahun. Dah jadi นายก tak sapa setahun. Ha, turung. ชวลิต turung, lepah pado ชวลิต turung tu naiklah ชวนหลีกภัย kali yang keduo. ชวนหลีกภัย ni naik dah belum pado tu sekali. Nah, ha, selepah pado อนันต์ ปันยารชุน tu ชวนหลีกภัย naik. Bo semaso ชวนหลีกภัย tahun 2540 ni, ha, semaso ning lah hok berlakunyo igak. Nah, ore-ore berjuwe hok duk di Malaysia, hata kelik. Semaso รัฐบาลประชาธิปัตย์. Semaso tu berkongsi, bercampur tangan di antaro สนั่น ขจรประเสริฐ dan jugo Surin Pitsuwan dengan pihok Malaysia. Igak puok-puok berjuwe hok duk di Malaysia, Haji Ismail, Haji Daud, Haji Meh, dah, banyok ore, pak limo ne ore, hata kelik Karim Kelupe, nah, hata kelik kepado Sie. Ha, tu. Apabilo hata kelik kepado Sie, sebahagie puok-puok berjuwe hok duk di Malaysia, nah, sebahagie keno igak hata kelik dan jugo sebahagie pimpine-pimpine pindoh gi kepado Eropah. Ha, pindoh gi kepado Eropah. Lepah tu sebahagie jugo tu usaho untuk nok kelik mari bertapok dale hute semula. Ha, tu kelik mari nok bertapok dale hute semula, tapi nok bertapok tak leh doh, nga kerano gapo, nga kerano beruboh doh keadae. Nah, keadae ore, keadae apo ni beruboh. Nah, akhirnyo bertepuh kok dale hute, lahirlah mati banyok ore semaso tu. Nah, maupun Aliah Tok Bala, Mak Sungai Bala, Cikgu Nang Seke. Nah, mati banyok ore semaso tu. Ha, tu. Bo setelah mati banyok ore semaso tu, sebeloh lek Thaksin nyo, bo tahun 2544. 44. Nah, ha, tu. Sapa ke tahun 2544, bo Thaksin naik. Nah, bo Thaksin naik tu, keadae tak dok beradu dok jugo. Ado jugo. Mari ado semula keadae, tapi tak banyok. Nah, tak banyok pun, tapi ado serenge terhadap kem-kem dadu. Ha, bala-bala poleh. Nah, bala-bala poleh ado mulai ado serenge. Nah, mulai ado serenge sikit, sikit, sikit sekali. Ha, tu, lepah tu, hok besar-besarnyo ado bom di Hat Yai. Berlaku bom di Hat Yai. Berlaku bom di Hat Yai nyo, iaitu berlaku bom di stesen kereto api Hat Yai. Ha, tu. Ado berlaku bom stesen kereto api Hat Yai. Berlaku bom di stesen kereto api Hat Yai semaso tu, igaklah pak ore ustaz di Chenok. Chenok. Ha, igaklah ustaz pak ore di Chenok. Nah, ha, tu, lepah tu Thaksin pun istihar semaso tu. Nah, ha, tu. Thaksin istiharnyo di rumoh kito ni ore-ore berjuwe ado sekadar 50 ore. 50 ore. 50 ore ado. Yo royak dok parti mano ke umum? Yo dok royak umum, yo royak umum. Yo kato umum, yo kato ado semaso tu sekure-kurenyo ado 50 ore. Mako 50 ore ning pakai maso 3 bule, dio ake ปราบ habih. Ha, dio ake ปราบ habih dale maso, dale maso tu. Ado 50 ore dah. Ha, dale 50 ore semaso tu. Nah, ha, tu. Lepah tu, semaso tu, unde-unde yang ado di rumoh kito, unde-unde yang ado di rumoh kito ni ado duo tigo unde-unde. Unde-unde พิเศษ ado doh di rumoh kito semaso tu. Ado unde-unde gapo? Ado unde-unde กฎอัยการศึก. Oh, ado doh maso tu. Ha, semaso tu ado doh กฎอัยการศึก. Lamo doh ado กฎอัยการศึก. กฎอัยการศึก semaso tu seluruh negeri Sie ado 36 จังหวัด masih duk guno กฎอัยการศึก. Ha, tu. Lepah tu ado gapo lagi? Ado พ.ร.บ.การต่อต้านการเป็นคอมมิวนิสต์. Ha, masih ado semaso tu. Ha, tu. Apabilo masih ado semaso tu, unde-unde ning yo wi kuaso kepado askar. Apabilo wi kuaso kepado askar denge caro hok kerajae guno semaso tu, menyebabkan ado perselisihe di antaro sedadu denge askar. Ado unde-unde tadi tu. Ado unde-unde tadi tu. กฎอัยการศึก, ado unde กฎอัยการศึก, ado พ.ร.บ. komunis, ado gapo semuo tu, wak wi askar nge sedadu ni mulai ado masalah. Ha, ado duk baloh, ado duk gapo, banyok ore sehinggo berlaku banyok ore tu tahang ore hok keno igat. Tahang keno igat. Tahang keno igat. Ha, peristiwonyo, contohnyo ado satu peristiwo berlaku di Telube, iaitu gi igat ore Sie duo ore, สวายพริกเหล็ก. Nah, igat ore Sie duo ore, gi potong kepalo. Kerak kepalo. Ha, kerak kepalo. Ha, kerak kepalo, gi tahok kepalo di jala ni. Nah, mak tubuh ni tak tahu mano tu, make menebuh lah. Ha, make menebuh tu, akhirnyo keno kerak kepalo. Gi mari ado beberapo ore dale tu keno besakuk denge nu, besakuk denge sedadu, sedadu nge tahang. Oh, jadi tu kejadie hok ore Cino mati duo ore keno kerak kepalo tu buke dale kalange ore bejue buak. Sebahagie ore bejue. Dan jugo ado sebahagie hok dale buku-buku ning ni gi, apo, siasat-siasat gi mari, kepalonyo ore sedadu. Oh, sedadu jadi kepalo. Sedadu jadi kepalo. Hok tu wak wi jadi Thaksin tu mulai tengok kato di rumoh kito ni mulai ado perselisihe di antaro duo-duo ni. Nah, tu. Pah Thaksin ni dio jadi sedadu. Apabilo dio jadi sedadu, mako bo dio jadi apo, Perdano Menteri, mako dio usaho untuk mengurangkan, kurekan kuaso-kuaso askar. Sebab jadi sedadu. Yo, jadi sedadu. Kure kuaso tahang. Kure kuaso tahang. Apabilo dio kurekan kuaso tahang, tahang yo tok kure sebab yo ado unde-unde ni. Dio ado unde-unde ning, bo dio ado unde-unde ning, wak wi Thaksin tengok kato unde-unde ning sudoh tok berguno doh di rumoh kito ni. Sebab gapo? Ore bejue ado 50 ore yo. Apabilo ore bejue ado 50 ore, tok perlu doh lah pakai กฎอัยการศึก. Dio nampok melebihi lah. Nampok melebihi lah. Tu, di situlah Thaksin mula bue กฎอัยการศึก pado tahun 2545. Bue กฎอัยการศึก. Bue พ.ร.บ. komunis. Oh, duo-duo, duo-duo unde-unde tu bue duo. Bue habih. Tapi bade-bade duduk caro rumoh kito ado. Bade-bade hok duduk caro rumoh kito pun ado bade gapo? Ado bade สอว. semaso tu. Zame tu ado สอว. doh. Ado สอว. Dan jugo ado ปตท. 43. Ha, semaso tu. Pah Thaksin buat lagu mano tu? Thaksin bue unde-unde, bue สอว. Oh, jadi hapus สอว., hapus สอว.. Guno ปตท. sajo. ปตท. pun bue. Bue duo. Bue duo. Oh, jadi kato, kalu mato bue duo ni makno tu wilayah rumoh kito supo wilayah lain doh lah. Tak ado istimewo apo lah. Tak ado istimewo apo doh lah. Pah tu, bue jugo กอรมน. Bue habih. Ha, tu. Apabilo bue mereko-mereko ning semuo ni, wak wi askar semaso tu tok puah hati lah. Ha, ni kih mulo-mulo, titik permulae, askar dan jugo pihok keamane ni raso tok suko Thaksin sebab Thaksin gi duk cabuk habih tu. Thaksin gi duk cabuk habih, gi duk gapo habih tu. Hok tu lah wak wi Thaksin tok puah hati. Apo, wi askar tok puah hati. Kerano gapo? Kerano bue unde-unde doh. Bo tak ado unde-unde, bue pulok หน่วยงาน-หน่วยงาน hok duduk di rumoh kito. Ha, tu สอว. bue. Ha, tok pakai doh สอว. Pah tu wi kuaso semuo kepado sapo? Wi kuaso semuo kepado ผู้ว่า. ผู้ว่าราชการจังหวัด. Ore panggil gapo? Ore panggil ผู้ว่า CEO semaso tu. Ha, jadi ha semuo ni wi ke ผู้ว่า. Wi ke ผู้ว่า. Ha pemerintahe, ha tadbir, ha gapo semuo, ha pembangune, ha gapo, wi kepado ผู้ว่า. ผู้ว่า besar semaso tu. Ha, wak wi askar sakning tok puah hati. Ha, sebeloh askar sakning tu tok puah hati. Pah tu, bo dio bue กอรมน, bue gapo tu, wak wi หน่วยงาน kerajae hok duduk risik rahsio, hok duduk gapo di rumoh kito tu pun mulai habih. Ha, mulai tak dok. Ha, tu. Apabilo tak dok, apabilo tak dok. Tapi keadae napok nok tene lah. Napok serupo nok tene lah. Napok serupo nok tene lah. Kuaso Thaksin sakning tu yo mulai jadi kuaso besar lah. Dale สภา dio buleh ผู้แทน banyok. Nah, ha tu. Tibo-tibo berlaku di rumoh kito pulok. Berlaku di rumoh kito nyo tok ambik jejok seteloh Thaksin naik tu berlaku selalu doh. Nah, berlakunyo Tahun 24 ธันวา, 24 ธันวา, tahun 44. 44 gitu. 2544 tu, sedadu limo ore keno bede. Keno sere, limo tepak kem, apo, pong sedadu. Pong sedadu. Keno sere. Keno sere rapah senjato. Rapah senjato wak wi sedadu mati limo ore. Nah, semaso tu. Tu. Bo mari tahun 45. 45 ni sedadu mati pulok. Yo panggil tekoh tu, yo panggil ยุทธการใบไม้ร่วง. Ore panggil tu daung luruh. Ha, daung luruh. Main sikit, sikit, sikit tu mula berlaku pulok. Ha, tu. Setelah mano mula berlaku, lek Thaksin ni, apabilo sedadu tak dok ni, nah, tahun 44 ni, berlaku bede sedadu. Tahun 45 pun mula berlaku โจมตี deh. Tanding Naro Jala, 43, 44. Dale maso tu lah, wak wi sedadu limo ore mati pulok. Nah, pah tu senjato-senjato keno rapah. Nah, tu tahun 45, 41 พฤษภา Thaksin ยุบ สอปต, ยุบ ปตท. 43, wi kuaso kepado sedadu dan ฮัว. Nah, mari sapa tahun 46. Nah, tu. 26 เมษา berlaku di Naro. Di Tanjung Limo. Nah, mula ore timbul ore miok semaso tu. Oh, berlaku ore miok. Berlaku ore miok. Berlaku ore miok semaso tu, wak wi sedadu keno igak. Dek ore kapung dan jugo dek ore kapung bunuh sedadu mati. Sebab koh tu, kalu maso tu kalu kito ingak deh, seluruh mo kito tigo wilayah ni ore takuk belako. Abang ni zame ore miok deh. Oh, pakak tido ngoh male, pakak jago kapung lah ore miok. Tibo-tibo ore miok tu gi pecohnyo sebab di Tanjung Mah nu deh. Ha, di Tanjung Mah nu. Ha, di Tanjung Mah nu gi igak buleh ore miok tadi lah, kato lah, kapung kato ore miok tu lah. Pah tu bunuh deh, mati duo ore. Bunuh mati duo ore. Keno tahan deh. Ha. Apo sedadu? Keno sedadu. Ha, keno sedadu jadi ore miok. Ha, tu. Pah tu, 43 pulok, limo ore pulok sedadu keno bede. Nah, limo ore pulok sedadu keno bede. Limo tepak kem hok sedadu, hok berlaku di, apo, di tepak teh kito ni. Ore panggil ยุทธการใบไม้ร่วง. Ha, tu. Bo berlaku ยุทธการใบไม้ร่วง semaso tu, lek Thaksin dio pun wak lagu mano? Dio pun hata sedadu-sedadu daripado Bangkok kelek. Apo, turun mari. Terkena lah. Nah, terkenanyo sedadu hok ore panggil sedadu puok มือปราบ lah. ส่งกองปราบ mari, มือปราบ. Hata กองปราบ mari daripado Bangkok. Untuk nok perak 3 bule, nok akan maso 3 bule tu. Pah duk ore dadu tepak teh pun duk keno tembok, keno mati. Duk keno tembok, duk keno mati. Thaksin semaso tu, dio hata demo tu mari tu, dio kato lagu mano? Dio kato, apo, puok sedadu tu. Bo sedadu tu mari, dio kato yo mitok maso 3 bule. Dadu กองปราบ tu. Ha, dadu กองปราบ tu. Mitok maso 3 bule yo nok kutik demo-demo ni. Ha, nok kutik mati demo ni. Akhirnyo, ado satu peristiwonyo gi igak. Nah, pado tahun 46 tu, nah, gi igak ore-ore, dio kato ore-ore berjuang lah. Nah, gi igak, yo igak buleh doh. Nah, igak buleh doh gapo semuo tu, tubik berito kato igak buleh doh. Pah tu dio gi lepah dale gele di menaro. Nah, hambak bede mati. Ha, kutik lah. Oh, igak buleh doh. Ha, igak buleh doh. Istihar tu, istihar doh kato igak buleh doh tigo ore. Lepah dale gele. Ha, akhirnyo dio gi lepah dale gele, bede mati. Oh. Bede mati dio kato keno demo ni lawe, demo ni nok lari. Nok lari. Ha, mako yo guno caro kerah. Nah, guno caro kerah semaso tu, Thaksin guno caro kuku besi lah. Nah, tu. Thaksin pun setelah mano bo dio jadi นายก. Nah, awal-awal ni tak apolah, lahir sokonge, lahir gapo semuo ni. Nah, napoknyo ore mudo, ore berjayo dale hal wak ธุรกิจ, bisnes, ore hok ambik talipong mari. Dulu kito tak dok talipong. Nah, tu dio ni ore hok buat talipong, beli จานดาวเทียม negeri Siye, ดาวเทียม pertamonyo namo ไทยคม. Nah, beli ไทยคม buat talipong, buat pager. Ore zame dulu pakai pager, ore zame loni tak kena doh pager. Nah, zame dulu ado pager, belum ado nok ado talipong tu ado pager, lepah ado tu ado talipong, lepah ado talipong tu jadi Thaksin jadi naik kayo lah. Bo kayo ni mari jadi นักการเมือง, jadi นายก ni, wak wi ore suko lah ke dio semaso tu. Yo. Ore suko ke dio semaso tu, lepah tu dio pun bo dio jadi นายก, satunyo dio guno caro kerah, yang keduonyo dio guno apo, polisi-polisi dale hal ekonomi dio pun bangun. Ha, jadi ore kene banyok dan jugo ore pun tak suko banyok. Ha, tu. Lepah tu, นโยบาย hok Thaksin semaso tu, hok jadi masalah sangatnyo. Nah, bo dio guno caro kerah tu iaitu นโยบาย apo, นโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล. Ha, นโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพล. Nah, ore kedebe, ปราบปราม ore kedebe dan jugo ปราบปรามยาเสพติด. Ha, apo? ปราบปราม dadah. Nah, ปราบปราม dadah ni akibatnyo 2,500 ore mati seluruh negeri Siye. Ha, semaso tu. Ore tepak te kito ado dah. Ore tepak te kito pun banyok. Dio guno ni apo? Supo belako. Ha, dio kato dio nok perak puok ni, toke dadah. Toke dadah ni aluh besa kutik pedih bih. Nah, sehinggo seluruh negeri Siye tu 2,500 ore mati. Semaso Thaksin tu. Ha, tu. Bo semaso bo dio bawok turun mari tu nak agak atau dio nak apo, nak buleh perak lah. Napok-napoknyo nak buleh perak. Sebab gapo? Sebab mati banyok doh. Nah, ha, tu puok hok nok kelik tapok dale bukik pun nok tapok tak leh. Nah, ha, tu ore-ore hok tahang-tahang gapo pun semuo dikesok, digapo habih doh, dibuwe kuaso duwe po habih doh. Jadi napok dionyo kuaso besa lah. Ha, bo kuaso besa, bok rilah sedadu mari, wak wi sedadu pun guno caro kerah lah. Caro kutik lah, tekoh tu kutik. Ha, tu. Habih tu lah ore kok kawase Pek Bung, kawase tu banyok keno kutik. Ore kaki bukik. Ha, Thaksin kato, puok bejuwe duk dale bukik. Nah, apobilo ore duk dale bukik ni, yo keno ado hubunge denge rakyat. Sebab gapo? Sebab yo nok cari, nok make nasi, nok gapo keno turun. Ha, tu. Pah tu kaki tange hok ore bejuwe hok duk dale bukik, duk kok keliling bukik ni, hok tu lah yo kutik depo ni. Ha, dio kutik kaki tange, kutik kaki tange, akhirnyo yo gi kutik puok-puok atah bukik. Hok tu lah. Jadi puok-puok nok tapok atah bukik pun tak ado. Jadi supo-supo denge Thaksin ni buleh kuaso, buleh kuaso habih. Nah. Pah tu so laginyo dale bentuk politik. Nah, hok kito royak dulu kato ambik jok tahun 2529. Ahli-ahli politik di rumoh kito pun dio usaho untuk nok menyatukan ahli-ahli politik supayo gapo? Supayo ado kuaso untuk nok runding denge Bangkok. Nah, nok wi masuk sistem สภา dah. Masuk sistem สภา ni, artinyo apobilo ado kekuate, ha, aku buleh ผู้แทน ne ore, tujuh ore, aku nok รัฐมนตรี sore. Ha, untuk torong. Ha, tu. Bo mari Thaksin sak ni tu, Thaksin dio nok wak guano, dio nok wi kuaso politik dio tu tene, tu kuaso politik parti dio tu besa, dio usaho beli habih kelompok-kelompok semuo, suruh selai habih. Suruh peracuh habih, mari duk dale Thai Rak Thai semuo. Ha, jadi puok ahli politik hok duk ado geruk-geruk, geruk-geruk tu, dio heret gi duk nge dio belako. Dio habih. Wi sudoh dio habih. Dio nok buleh mengatur, nok cabuk dio tu, nok boh dio tu, nok boh dio ni, nok cabuk dio tu, cabuk dio ni, dio ado kuaso penuh-penuh. Sebab apo? Sebab tak ado doh kelompok-kelompok. Nah, ha, tu ahli-ahli politik di rumoh kito pun semaso tu, mako apobilo Thaksin wak lagu tu tu, mako jong. Jong peracu. Oh, puok politik rumoh kito pun. Politik rumoh kito pun jong peracu gapo? Masuk gi nge Thaksin. Masuk gi nge Thaksin. Pah tu jong peracu kelompok-kelompok. Hok buak semaso tahun 2529, bo masuk duk Thai Rak Thai, tahun 2544, akhirnyo grup-grup Wahdah hok duk bejuwe hok apo namo semuo mari tu pun selai habih peracu masuk gi duk denge parti Thai Rak Thai. Thai Rak Thai. Ha. Semaso tu. Jadi tak ado doh lah. Grup Wahdah tu jadi tak ado. Nah. Ha, tu. Tak tahu kato, keputuse dale hal nok peracu semaso tu tu, tak tahu kato ado ฉันทามติ daripado rakyat ke dok. Ha, kerano gapo? Kerano semaso nok buak hari tu tu berkecek denge rakyat, bersorak nge rakyat, ado lahir sokonge, lahir gapo. Tapi semaso peracu Wahdah tu, tak tahu kato, apo, buleh mandat daripado rakyat ke dok. Apo, buleh ฉันทามติ daripado, setujue daripado rakyat ke dok. Akhirnyo, ha, habih. Ha, tu. Bo habih sak ni tu dale Thaksin sak ni tu. Nah, siapo dio kato hok masuk gi duk dale Thaksin dan jugo juruh buak ekonomi, juruh buak polisi-polisi wi kepado Thaksin. Nah, wak apo rakyat buleh berkene sangak denge polisi-polisi hok Thaksin? Nah, nga kerano gapo? Nga kerano puok-puok hok buak polisi wi kepado Thaksin, ado jugo puok-puok buak hok polisi kepado Chatchai Chunhawan dan jugo puok-puok hok duk dale hute dulu. Ore tu lah. Ore tu lah. Duk belawe kuak dulu. Ore hok duk belawe kuak-kuak dulu. Oh, mari duk nge Thaksin jugo. Mari duk nge Thaksin jugo. Ha, tu. Jadi, puok-puok pelajar-pelajar hok kito duk royak dulu. Pelajar-pelajar hok kito duk royak dulu kato puok ni pelajar 4,000 ore masuk dale bukik. Nah, Ha, seteloh mano puok pelaja-pelaja sakning tu dio tubik daripado bukik, dio gi mano? Sebahagie gi jadi aca dale mahalai. Sebahagie gi mengaji di lua negeri. Sebahagie gi jadi NGO. Sebahagie gi jadi ahli-ahli politik. Ha. Dan jugo rama puok-puok hok masuk dale hute dulu, gi duduk denge Thaksin, keno peraco jugo jadi gelopok-gelopok tu jadi parti Thai Rak Thai. Contohnyo sapo dio? Phumtham Chawetchai hok jadi หัวหน้ายุทธศาสตร์ parti Phue Thai di hari ning, dio ning ni pun Wan Phumtham ni. Hok namo Phumtham ni, dio pun pernoh duk dale hute jugo dulu. Semaso komunis, maso dio jadi pelaja dulu. Chaturon Chaisaeng, demo ning pun pernoh duk dale hute jugo dulu. Pernoh terlibat denge perghoke komunis Siye dulu. Nah, mako puok-puok ning ni dio tahu. Rakyat nok lah no tu dio tahu. Sebab gapo? Dio pernoh duk denge rakyat. Yo ore lawe lamo. Ore lawe lamo. Demo ni otok warah deh, otok cerdik deh. Ha, demo ni otok cerdik ni, demo ni hok duk dale hute lamo, mako demo ni tahu rakyat nok lagu mano, lagu mano, mako pakak pikir bui polisi apo, wak นโยบาย wi kepado Thaksin. Bo Thaksin ambik นโยบาย ni. Kalu wi kepado wak นโยบาย wi kepado Chuan, Chuan tak mboh. Wak นโยบาย kepado dio tu, dio tu tak mboh. Bo wak kepado Thaksin, Thaksin napok utung. Ambik selalu doh. Nah, contohnyo, นโยบาย gapo? นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค. Ha, masuk บัตรทอง deh. บัตรทอง. บัตรทอง masuk rumoh sakit deh. Ha, 30 kok buleh ubat po semuo segalo penyakit. Sapo dio ore hok wak ni? Puok ore hok buat นโยบาย ni kepado Thaksin, iaitu หมอ Sanguan. Mati doh. Nah, หมอ Sanguan. หมอ Sanguan ni pun, dio ni pun, semaso ore-ore hok duk jadi bohmo denge dio ni, kebanyoke pun puok-puok hok biaso duk dale hute dululah. Nah, นายแพทย์ พรหมินทร์เลิศ สุริยเดช. Ha, puok-puok tu. Nah, ha, tu. Pah tu, bo demo nok lawe denge secaro sejahtero tak leh. Mari, kelik mari, jadi aca dale mahalai untuk, apo, binoke pikire-pikire kepado anok-anok mudo dan jugo main politik. Ha, bermain politik semuo tu pakak gi duk denge Thaksin. Ha, apobilo gi duk Thaksin, Thaksin mulai jadi kuaso besar lah. Semaso tu tu, tok pernoh dale politik Siye, ore hok buleh ผู้แทน sapa ke 370 ore. Oh, kakak nok เต็มอัตรา deh. Ha, ผู้แทน 500 ore tu Thaksin pernoh ado ผู้แทน dale สภา 370 ore. Ha, semaso tu. Sapa ke 370 ore. Ha, semaso Thaksin besar lah semaso tu tu. Nah, ha, tu. Habih tu lah wak wi, banyoklah askar-askar tok setuju tu. Nah, banyoklah ore-ore royalis ni tok setuju tu. Ha, tu, hok tu lah mulai ado, ore panggil ado perselisihe lah. Ha, gitu. Ha, tu. Mula gi gadah lah deh. Mula gi kuaso asal lamo-lamo Siye tu. Lamo-lamo Siye tu mulai gi jejah denge kuaso-kuaso lamo. Nah, mula gi jejah denge kuaso-kuaso asal, kuaso-kuaso hok duk susung mari tu. Royalis, nah. Ha, royalis nu duk susung-susung mari tu, akhirnyo mulai gi apo? Ha, gi jejah. Ha, mulai gi jejah. Bo mulai gi jejah sakning tu, situlah mulai wak wi jadi, ore mulai apo, mulai tok puah hati. Nah, tengok kato bendo-bendo hok Thaksin buat ni, banyoklah hok jadi melampau. Ha, semaso tu. Nah, banyok hok jadi melampau. Apobilo kuaso dio jadi melampau gitu tu, banyok-banyok ore mula pikir kato tok leh doh. Tok leh doh mula nok holok Thaksin wi jadi balah ni, ni tok leh. Sebab gapo? Sebab Thaksin dio pege habih semaso tu. Nah, maupun askar, nah, maupun sedadu, nah, dio buleh, dio keluargo dio belako. Nah, kalu kito ingat ado semaso tu, ado satu ketiko tu yo wi kepado Chaisit Shinawatra jadi พบทบ. Ha, Chaisit Shinawatra. Nah, Priyopan Damapong. Nah, banyoklah kawe apo, jari-jaringe dio. Nah, tu. Kalu DSI semaso tu gak, dio Thawi Sodsong. Nah, ha, Thawi Sodsong jadi apo, รองอธิบดี DSI. Oh, nah, jadi, oh, DSI deh. Ha, DSI semaso tu. Maso Thaksin tu wak ดาดูพิเศษ. DSI ni Thaksin lah ore buat. Nah, ha, pah kalu jadi อธิบดี semaso tu, Sombat Amornvivat. Nah, ha, tu kalu la ning, Sompong Amornvivat jadi หัวหน้าพรรคเพื่อไทย la ning. Nah, ha, Sompong Amornvivat. Kalu semaso tu tu, Sombat Amornvivat jadi อธิบดี DSI dan jugo รองอธิบดี DSI, Thawi Sodsong semaso tu. Ha, tu. Jadi napok-napoknyo Thaksin mulai kuaso besa doh. Jadi kuaso besa, pah ปัญหา rumoh kito ni, dio kato kan, dio kato supayo tadi, oyak tadi tu lah. Ado 40-50 ore, pakai maso 2-3 bule tu ปราบ habih doh. Dio kato. ชนกระจอก gitu. ชนกระจอก gitu yo. Ha tu. Ha tu. Bo jadi lagu tu tu. Ha, sedadu mari daripado Bangkok gapo pun mulo sedadu Bangkok yo tok reti. Yo reti sungguh dale ha nok ปราบ ore kok Bangkok tu. Nah, supo denge ore hok jadi apo, dadu semaso tu ado sapo dio hok ดัง ๆ, hok ดัง ๆ ni ado apo, สัน ศรุตานนท์, ado โกวิท วัฒนะ semaso tu. Ha, tu puok-puok tu tu, apo, dadu hok duk di bawoh demo tu tu meme lah bijok. Bijok dale ha siasat ha nu berlaku jinayah. อาชญากรรม biaso. Ha, อาชญากรรม biaso tu buleh lah. Tapi bo mari di rumoh kito ni yo ado hal lain lagi. Nah, bo yo ado hal lain lagi, di situlah mulai tok reti caro di sini, beribut di sini, mulo guno caro kerah supo denge di tepak-tepak te lain. Ha, tu. Ha, bo guno jadi, ore panggil, dio beraso kato dio buleh menguasai habih doh. Ha, tu. Bo dio buleh menguasai habih apo semuo ni, tibo-tibo tepak 4 Mokra, tahun 2547. Adolah สามมุง bede di Pileng. Ha. สามมุง bede, oh. Ha. Kes mulo-mulo mari tu hok panggil kato peristiwo yang mengejutkan negeri Siye. Ha. Ado satu grup gi สามมุง bede di ค่าย Pileng. Pileng. ค่าย askar Pileng ni besa. Ha, besa. Kem tentero Pileng ni. Ha, deh. Ha. Ha, tu. Setelah mano สามมุง bede di Pileng tu, wak wi setahang dale kem tu limo ore mati, dan jugo bede hampir 500 putung. Keno, keno ambik. Keno ambik. Ha, rai lah. Ha, jadi terkejut habih. Ha, tu. Semaso tu tu semuo jadi terkejut habih. Dale dunio ni jare kito nok temu kato ore-ore apo, puok-puok berjuang buleh sere kem. Lepah tu besa 500 biloh bede ni, biloh bede ni. Buleh rapah ambik tu. Nah, besa-besa lah. Besa, besa, besa. Tu jadi terkejut lah. Bo terkejut tu, Thaksin semaso tu tu kato lalu doh. Nah, kato kan, kato empat limo ore hok mati dale kem tentero di Pileng tu adolah puok ning ni puok สมควรตาย. Pade doh nge dio, apo, puok limo ore ning ni, sepatut doh dio mati. Dio kato ke tahang dio lah. Sebab gapo? Sebab mung jadi kem tahang, tentero, jadi tentero duk jago kem, buat apo duk buleh wi ore apo? Sere masuk, sere masuk bede tu. Paling 500 ni. Tu. Lepah tu, dio oyak guano, dio oyak hok tu, dio oyak kato puok hok curi สามมุง bede Pileng ni ชนกระจอก. Ha, tulah jadi, apo? Jadi geger lah. Jadi, ore panggil jadi huru-hara lah. Ore pun pakat kato ke Thaksin kato mung tok sepatut kecek lagu tu. Nah, tok sepatut kerano gapo, kerano tok leh kecek lagu tu. Tapi kalu kecek lagu tu ore hok jadi tahang raso nok murih, ha, raso nok murih. Ha, tu. Ha, tu bo berlaku tu. Banyoklah ore panggil ทฤษฎี-ทฤษฎี, teori-teori. Nah, banyoklah teori-teori hok ore kato puok tu ambik, puok ni ambik, puok tu jua sendiri, puok tu banyok macam-macam. Jadi rakyat pun keliru doh. Hok mano sebenarnyo? Keliru hok sebenarnyo. Oleh kerano apo? Oleh kerano maklumat-maklumat semuo tak dok. Tak dok. Sedang askar sendiri pun semuo tak dok maklumat. Ore-ore kapung sendiri pun tak dok maklumat. Tak tahu kato sapo, mari di mano, bucu mano, duk lagu mano, rupo parah lagu mano, tak dok sapo tahu. Ha, tu. Jadi terkejut. Sabab itulah ado hok teori-teori hok kato, ni, puok tahang ore buat. Ha. Ado ore kato, kem bede ni buke raik hari tu dok. Bede raik doh belum pado tu, duk ทยอย, duk buat tubik jua, tubik jua, bo banyok daoh tu buat peristiwo. Ha, wak kes. Kato ore masuk rapah. Askar wak kes, wak ore masuk rapah. Ado jugo ore kato. Dan jugo ado jugo hok kato CIA nu hok mari Amerika nu mari. Ha. Allah. Ado hok kato hok tahang buat sendiri ni. Sebab gapo? Sebab tahang duk belago denge Thaksin semaso tu. Ha, tu. Puok tahang, puok sedadu denge tahang di sini ni duk bergomo tu, duk berebut. Nah, biasonyo เมืองชายแดน ni, apo, wilayah-wilayah sepade ni, biasonyo banyoklah hasil-hasil ผลประโยชน์ tu. Nah, habih tu kato demo kato duk belago duo ning ni. Ha, tu. Bo kato duk belago duo ning ni, ado ore kato puok tahang buat. Ado ore kato CIA buat. Ha, ado ore kato tahang duk jua doh, jua ko Aceh. Habih itulah semaso tu, kalu kito ingat semaso tu, tu เสแดง. เสแดง tu gi sapa ke Sapa ke Aceh, cari bedeh. Cari bedeh, gi turut tengok bedeh tu lah, sapa sungguh ke dok di Aceh dah. Jua sungguh dok. Duit apo itu gi mano. Nah. Ha, tu. Semaso sambung bedeh piling tu, ado jugo sekoloh-sekoloh berapo puluh buoh keno baka. Berlaku banyok lah kawase di sewaktu tu. Nah. Ha, tu, hok tu lah jadi ore panggil aftershock lah. Nah, jadi ore panggil jadi semuo ni terkejut habih. Nah, ha, tu. Lepah tu, sapa ke hari ni tak dok isytihar kato sapo-sapo. Ore sapa ke hari ni dah. Tak jelah lagi kato sapo yang sambung bedeh. Yang sambung bedeh. Nah, tapi kebanyoke hok askar hok gapo dio kato ore berjuang lah. Ore berjuang Melayu kito ni lah. Ore Melayu kito ni. Nah, terkenal semaso tu dio kato kan, dio kato BRN coordinate. Nah, nak kato BRN, BRN coordinate ore buat. Sebab gapo? Dio kato BRN sewaktu tu ado tigo kelompok. Dulu, ambik jok tahun 2524. Setelah mano BRN pecoh. Semaso tu tubik jadi tigo kelompok. Iaitu BRN Coordinate, BRN Congress dan jugo BRN Ulama. Nah. Ha, tu. Pandai dio baco tu. Ha, dio baco. Follow pun semaso tu pun pecoh. Nah, pecoh jadi duo. Iaitu pecoh jadi Follow dulu, Follow baru, Follow เก่า Follow ใหม่. Maso tu. Jadi Follow dulu, Follow baru. Ha, tu. Lepah tu, pecoh mari sapa jadi tigo, jadi empat dan hari ni isytihar semula jadi ado duo lah. Nah, di hari ni tu Follow pun kembali semula ado duo. Banyok teori-teori hok kato lagu tu. Nah, tu hok ni kato BRN, hok ni kato ni, hok ni kato gitu gini. Nah, akhirnyo lek Thaksin sakning tu, lek rajo Asia sakning tu, supayo dio nok wi buleh dapatkan maklumat-maklumat ni. Kato dio duk belawe ngan sapo, dio duduk belawe apo, upo parah lah mano. Di situlah dio mula hata sedadu-sedadu daripado Bangkok. Hata hok nu mari lah. Sedadu พรรค lain lah deh. Ha, apo, hata พรรค lain, bahagie lain semaso tu. Nah, hata bahagie Bangkok mari, puok-puok hok turun mari di Bangkok sakning tu, nok wak lah mano supayo dio nok wi buleh maklumat. Nok tahu kato dio duk belawe ngan sapo, nok wi buleh maklumat sakning, kerano tak dok maklumat. Ado ore kato coordinate ke BRN, ke Follow, ke Mujahidin, ke gapo mace-mace. Nah, apabilo yo tak dok maklumat, yo nok wak wi dio buleh maklumat, di situlah yo bok ri sedadu daripado Bangkok dan guno secaro kerah. Oh. Ha. Guno secaro kerah. Guno secaro kerah ni lah mano? Igak ore-ore kito ni, banyok igak-igak ni bunuh. Ha, lebih-lebih lagi ore kito di kawase Ceh Herong. Ha. Ceh Herong, kawase Ceh Herong, kawase Kok Ta. Kok tu banyok deh. Kawase Taba. Ha. Nah, igak kebanyoke ustaz punyo kato deh. Ha. Ustaz-ustaz banyok lah nok igak. Igak maso tu yo wak lah no. Igak yo sekso. Igak godeh, perai, bunuh tahok atah kapa tube. Nah, tu. Bunuh tahok atah kapa tube ado. Ore Jelutong namo Mak Tolapi. Igak mari bunuh tahok atah kapa tube. Jatuh. Jatuh kapa tube mati. Ha, kalu kito ingat kejadie ni hanyo 15 tahun dulu yo ni. 15 tahun. Ha, ore panggil tu peristiwo lepah daripado sambung bedeh di Piling, akibat ni berlaku terhadap pimpine ataupun ore-ore palo-palo masyarakat di Taning kito. Ya. Ha, lebih kurang ore lek naro lah ramai tu. Ramai lek naro. Keno igak, keno perai, keno bunuh, keno zoleng. Deh. Ha, mace-mace. Ha. Mace-mace. Ha, tu. Bos setelah mano dio igak. Nah, sekso bunuh, katok, godeh, akhirnyo dio gi igak puok-puok hok di Taba. Ore Taba. Nah, namo Mukhtar. Nah, gi igak set-set Mukhtar ni tujuh lape ore ni, royak kato puok Mukhtar ni lah ore jadi ore BRN dan Mukhtar ni lah ore hok sambung bedeh di Piling. Ore Taba. Ore Taba. Semaso tu yo igak yo wak lah no. Yo godeh. Yo sekso. Tu apabilo yo godeh, yo sekso sewaktu tu, apo, di Bangkok ni ado seore ทนาย. Nah, ado seore ทนายความ, dio tengok kato, oh, tak keno wak lah ning. Ha, seore bomo gue di Bangkok, dio kato, oh, keno wak teruk dah. Wak keno wak teruk lah ning. Sebab gapo? Sebab ore ning ni, nah, hok keno igak ni, dio tak tahu apo. Dio duk kerjo. Pah yo tak dok masuk dale proses ระบบยุติธรรม. Proses keadile, proses mahkamah belum lagi. Belum lagi. Tibo-tibo duk sekso doh. Duk sekso doh. Saloh lah ngan unde-unde pun. Saloh doh, saloh, bo saloh tu lah. อาจารย์ Somchai sakning, Somchai ni lak Pai Chit sakning tu. Murih lah. Geno gi duk wak lah ning, gi duk zoleng, gi duk sekso lah ning. Nah, semaso tu อาจารย์ Somchai pun berjale berkecek. Berkecek royak kato tak keno, guning lah, guning lah, guning. Nah, sambung bedeh pak-pak, 45 ประกาศ semula กฎอัยการศึก. Sehari selalu doh. Ha, hari tu lo tu ประกาศ jugok, esok ke tu ประกาศ ko อัยการศึก, bo ประกาศ ko อัยการศึก tu, bo guno caro gitu tu lah, wak อาจารย์สมชาย pun lawe lah. Royak kato tak keno, mung zoleng, wak tak keno lah ning, อาจารย์สมชาย kato, yo nok ล่ารายชื่อ. Nok kutik namo. Nok kutik namo rakyat wi buleh 50,000 ore supayo nok buekan unde-unde ni. Unde อัยการศึก tu kito kejut jugok, tak biaso lagi tu. Ha, tu. Bo wak lagu tu tu, wak wi fok sedadu-sedadu sak ning tu mula beraso kato dio ni dok keno wak lapore, dok keno ร้องเรียน. Nah, fok ทนาย dok bakok, dok bejale, dok gapo, dio ni usok. Mako di situlah dio mula keno bunuh อาจารย์สมชาย. Ha, keno perai. Boh lagi. Ha. Keno perai. Keno perai nyo yo wak lah mano? Keno perai nyo yo gi igak อาจารย์สมชาย di Bakok pado tanggal 12 bule 3, 12 มีนา. อาจารย์สมชาย ni ทนายสมชาย doh lah, ทนาย, yo jadi ทนายความ ataupun boh mogue. Nah, jadi peguam. Nah, mo kito ni panggil boh mogue. Nah, jadi peguam. Lawe buku-buku banyok lah kito dok royak dulu ni. Kito dok royak dulu ni อาจารย์สมชาย dok lawe hak rumoh kito, maupun hak kuhing, maupun hak ore naik, ore Isle keno zolem, อาจารย์สมชาย ni lah. Dio dok lawe. Sapa ke hak sambung bede pileng ni อาจารย์สมชาย jugok. Ore hok dok lawe buku wi. Tu. Bo อาจารย์สมชาย lawe buku wi, royak kato nok ล่ารายชื่อ, dok bejale-bejale duduk nok kupokan namo-namo ore wi buleh 50,000 ni, wak wi fok aska-aska, fok sedadu-sedadu semaso tu, sedadu. Sedadu semaso tu tu jadi tak puah hati. Akhirnyo keputuse bunuh อาจารย์สมชาย. Bunuh lah mano? Bunuhnyo gi igak อาจารย์สมชาย di Bakok. อาจารย์สมชาย di Bakok sewaktu tu tu dio duduk di โรงแรม, apo, gi di โรงแรม Shalina, depe รามคำแหง. Nah, tubik daripado โรงแรม Shalina mari sapa depe โรงพัก. Depe โรงพัก หัวหมาก. Rai depe โรงพัก. Gi tepuh kereto nyo, bo tepuh kereto nyo beradu lah. Beradu buko pitu sedadu limo ore. Jadi kereto gi tepuh tu kelai doh lah. Kelai tepuh. Kelai nok wi yo beradu. Akhirnyo limo ore ni gi igak อาจารย์สมชาย. Lepah pado tu tak dok maklumat, tak tahu kato อาจารย์สมชาย rai sapa ke hari ni. Rai sapa ke hari ni. Ha, tu. Rai sapa ke hari ni. Bo sebelah mano อาจารย์สมชาย sak ning semaso tu tu rai. Nah, lepah pado tu tu risik lah, risik gapo semuo tu, tahu lah kato sapo-sapo ore igak nyo. Limo ore sedadu hok keno igak semaso tu. Nah, tapi tak leh ambik saloh sore bok, cumonyo sore je hok buleh ambik saloh. Namonyo Ngen, พลตำรวจตรี apo พลตำรวจโท ke ตำรวจตรี tak ingak. เงิน ทองสุก. Dio ni sore je hok buleh saloh. Ambik saloh pun, saloh hak gapo? Tak leh saloh hak bunuh. Tapi buleh saloh hak กักขังหน่วงเหนี่ยว. กักขังหน่วงเหนี่ยว ni hak kurung ore. Ambik ore gi kurung itu. Tak leh ambik saloh, apo, hak bunuh, bunuh อาจารย์สมชาย ni tak leh ambik saloh kali. Sebab gapo? Sebab tak dok kesan-kesan bukti. Tak dok kese. Yo ambik wak mayak gi mano? Apo, dale hak sedadu dok siasat tu, dio ambik อาจารย์สมชาย yo bok gi mano? Dio ambik อาจารย์สมชาย yo bok gi di ราชบุรี. Waktu tu jauh dari Bakok dah. Bok gi di jauh daripado Bakok tu, gi bunuh อาจารย์สมชาย di ราชบุรี, baka dale lege. Ambik mayak อาจารย์สมชาย ni gi bunuh, bubuh dale lege, dale 200 lit minyok tu, baka. Allah. Ha, tu. Baka, bo baka อาจารย์สมชาย doh tu habih, habu. Sapa ngan tule tak dok. Sapa ke tule, sapa ke habu habih tu, mako ambik ting lege tu gi thok dale sungai habih. Oh, jadi tak dok kese pun sungguh lah. Tak dok kese. Mayak-mayak tak temung dah. Mayak pun tak temung. Sedeke tahu cerak-cerak kato limo ore ning lah ore hok igak. Pah tu tahu pulok doh kato คำสั่ง ni คำสั่ง sapo. Semaso hok อาจารย์สมชาย keno igak, Thaksin pun kato semaso tu. Thaksin kato gano? Thaksin kato, oh, yo baloh ngan bining. Oh, yo tak dok kelik rumoh, tak dok gi mano li, tapi yo baloh ngan bining, tak dok kelik rumoh li. Thaksin kato semaso tu. Tu. Yo dapak, yo tak dok gi mano li, yo apo, baloh ngan bining. Padahal demo tu ambik gi bunuh. Tu. Di rumoh kito semaso tu tu habih lah. Apo ore panggil, huru-hara lah. Ha, sebab rumoh kito pado maso tu tu mengikut lapore Human Rights Watch, ado sekitar 63 ore hok keno perai. Deh. Ha, tu, lepah tu, hok jelahnyo 30 ore kato daripado tange sapo hok baik. Ya. Ha, lepah tu sapa ke hari ni pun demo tu pun tak temu-temu lagi. Tak temu lagi. Ha, 60 hok dale catate, 30 lebih tu jelah kato Sapo mari ambik? Iaitu ore ado cak lah, mudoh kato. Ha, banyok lah semaso tu hok keno peraik. Tujue gapo? Tujue hok dio wak lagu tu tu. Hok bakok sakni dio guno denge secaro kerah lagu tu tu. Nah, supayo apo? Supayo nok wi rakyat dik sungguh lah. Pah tu supayo yo nok dapatkan maklumat-maklumat. Yo nok wi tahu kato yo duk belawe nge sapo ni, yo paka caro kerah. Ha. Bo yo paka caro kerah, pemudo-pemudo sining di maso tu tu beraso tok ame lah. Nah, dok beraso tok ame tu. Bo beraso tok ame, hok tu lah gi pakak-pakak denge puok mudo-mudo semo sakning tu, lebih kure 100 ore lebih, gi sere Masjid Kersik. Masjid Kersik pado tanggal 28 bule 4. Ha, pah tu kito nok wak pehe sikik deh. Kejadie di Masjid Kersik tu, yo berlaku daripado satu geruk ore hok raso tok leh ok. Pah tu demo ni bo tok leh ok ni, yo mengama, wak bajok, wak pisa, redu-redu pun nok gi sere. Sere, pah tu nok, apo ni, akik kalimoh Isle ke akik kalimoh Taning. Ha, yo takdok pikir banyok demo ni, yo tok leh ok bena doh. Ha, mako gi. Berlaku Kersik deh. Ha, berlaku Kersik, berlaku Kersik sehinggo pemudo-pemudo sewaktu tu tu hok sere, sere bowok bajok, gi sere kem dadu, kem tahe di apo, di Sebayo, di Mende Seta, di Tanto, rato-rato lah. Kok tasik kok ning ni, suk sapa di Kersik, mati semo 107 ore. Dale peristiwo tu. 100 lebih ore, ore Tani mati, peristiwo Kersik dio panggil deh. Ha. Ha, tu. Nah. Yo. Ha, tu pah tu. Nah, ha, tu bo dio, bo apo, bo Thaksin wak lagu tu tu. Nah, bo Thaksin wak lagu tu denge caro tu tu, wak wi jadi keadae, jadi apo ore panggil? Jadi haro-haro lah. Nah, ha, tu jadi haro-haronyo. Ha, lepah pado tu tu banyok sapa ke apo, sapa ke hari ning lah. Nah, sapa ke hari ning tu, keadae tu jadi takdok, apo, tok ame. Nah, tok ame sapa ke hari ning, mari sapa ke adolah berunding, duk berunding di hari ning. Nah, ha, tu. Pah tu, seteloh mano bo berlaku peristiwo 28 bule 4, nah, ha, sere peristiwo Kersik tu. Nah, ha, selepah pado tu tu banyoklah keadae-keadae hok berlaku, sehinggo apo? Sehinggo semaso tu tu jadi ore panggil jadi bab itu semula lah. Ore panggil di rumoh kito ni jadi เหตุการณ์ ni jadi tok ame semula lah. Nah, jadi tok ame. Pah tu, bo seteloh mano apo, DSI mari. Nah, bo DSI mari. Yo. Nah. Yo. Yo, jadi kalu kito tengok pado maso tu deh, maso hok kito semuo tu masih duk hidup lagi. Kito ni, kalu koh tu kito duk budok-budok gapo lagi, koh tu mulai ado perasae takut. Kapung ado perasae takut dan jugo tahe hok hata mari kok Bakok mulo mari kok jale kok rumoh kito doh. Ha, koh tu ore panggil kejadie baru-baru. Sebab baru Plumpung dipiling, banyok ore keno igat deh. Ha, mako pado maso tu tu mulo ore takut lah. Pah tu betul denge berlaku di Kersik tu lah. Hok wak jadi ore Taning semuo tu mulo cetuh naik deh. Yo. Kato gapo? Apo duk berlaku, lebih-lebih lagi kalange ore mudo. Ha, ore tuo ni ado pengalame doh, jok ame dulu ni yo tahu doh. Duk berlaku gapo tu, makno tu yo reti pehe, walaupun yo tok reti dale sangat politik pun, tapi yo reti pehe di antaro isu Taning, negeri Taning, Sie, tahe. Tapi buat ore mudo tu kejut denge berlaku di Kersik tu deh. Ha, jadi, bo selepah pado bo berlaku lagu tu tu, lek kerajae sakning tu. Yo duk igat, duk gode, duk gapo, duk sekso, duk gapo semuo tu, dio mulai, ore panggil buat cerito. Ha, dio mulai buat cerito. Awal-awal tu pun, bo berlaku gitu tu, dio mulai buat cerito. Nah, ha, buat ceritonyo, buat cerito lah anu. Ha, ore ning jadi gitu, ore ning jadi goning, ore ning jadi นายก, ore ning jadi, nah, ha, tu. Sapa ke mano? Semaso tu tu, puok-puok ustaz-ustaz kok dale sekoloh lah. Ha, habih. Nah, sehinggo puok-puok ahli-ahli politik di sini jugo pun keno tuduh, keno tuduh belako. Keno belako. Jadi kato sebab yo pening jugo deh. Mako yo wak tubik denge kato, ha, ni struktur yo lagu ni. Ha, pi yo ketuo yo ni duk bahagi apo, yo ni bahagi apo. Pah tu dale kalange struktur hok tubik, hok tahe hok tubik tu, Dale tu kebanyoke puok ahli politik hok doh-doh. Iaitu puok Wahdah diri pun duk dale tu. Puok Wahdah duk dale tu lah. Lepah tu jugok puok ustaz-ustaz duk ngajar kok sekoloh-sekoloh agamo pun duk dale tu lako. Jadi berdebar lah puok politik gapo tu. Lek Wahdah tu wak gano bo keno tuduh lagu tu memang? Puok Wahdah maso tu, yo, kerano Wahdah semaso tu dio duk denge ความหวังใหม่. ความหวังใหม่. Nah, parti ความหวังใหม่ sakni tu yuk masuk ไทยรักไทย. Jadi puok Wahdah pun keno gi duk denge ไทยรักไทย โดยปริยาย lah. โดยปริยาย lah. Jadi, tapi Wahdah ado lagi. Wahdah semaso tu, bo dio masuk gi duk lagu tu, wak wi ore panggil tak napok doh lah. Tak napok doh lah. Meme supo tak ado, tapi ado gitu je lah. Tapi tak napok doh lah. Apo, seolah-olah supo nge selai lah sebab tak napok, tak napok. Sebab yo ya gi duk nge ไทยรักไทย. Yo ya gi duk nge ไทยรักไทย. Lepah tu semaso tu, bo setelah mano, apo, bo dio guno caro kerah awal-awal tu, di situlah yo mulai, apo, ore panggil wak ปะติดปะต่อ. Nah, ore panggil gapo, wak perhubunge, dio ning cerito-cerito, mulo wak cerito. Wak cerito dio ning jadi นายก. Dio ning jadi ore tahang. Dio ning jadi itu. Habih tu lah, di, apo, sewaktu tu habih keno. Buke hanyo kalange rakyat sajo dok. Kalange ahli-ahli politik pun keno. Kalange puok-puok ustaz-ustaz pun keno. Nah, kalange ore-ore biaso pun, cerak doh hok tu duk keno semato doh. Nah, habih keno. Sehinggo banyok-banyok ore dale grup Wahdah pun keno dituduh terlibat dale kejadie hok berlaku, kejadie hok berlaku ni. Tu. Lepah tu, mari di mano? Mari di puok-puok dadu hok bakok nu, gi igak sapo dio? Gi igak Tok Mene Deng di Tok Deng. Tok Deng. Tok Deng. Nah, Tok Mene Tok Deng tu, igak Tok Mene ni, bawok naik atah kapa tube, kode, sapa ke patoh gigi. Tok Mene อนุพงษ์. Tok Mene Tok Deng deh. Tu. Kode sapa ke patoh gigi, sapa ke apo? Bawok naik kapa tube, bawok naik kapa tube. Sekso atah nu. Nah, bawok naik kapa tube, bawok gi kurung pado satu tepak tu. Hok tu ado dale YouTube, ado hok dio wi สัมภาษณ์. Nah, hok apo, Tok Mene Tok Deng. Royak semaso tu kato yo tu keno gapo katik. Dio tu keno gapo katik. Lani yo pun masih ado lagi. Masih ado lagi. Yo buleh cerito lah bendo hok berlaku denge yo tu. Lepah tu, lawe buku, bo yo tubik, bo Tok Mene tubik. Nah, Tok Mene hadu dadu hok kode yo tu. Tapi bo hadu pun kerano dadu tu terlalu besar, akhirnyo Tok Mene Tok Deng pun keno ambik saloh. Yo gi hadu ore kode dio. Ore sekso dio. Akhirnyo dadu kato yo ni แจ้งความเท็จ. Nah, keno masuk gok pulo. Dadu yo tak ngaku. Mek yo gi boh gok pulo, serok lagi. Jadi duo rok masuk gok Tok Mene. Nah, semaso tu. Lepah tu, sedadu semaso tu, apo, tahang Bakok semaso tu dio hata banyok sekali tahang mari duk di rumoh kito. Jumloh hok tahang mari duk di rumoh kito, ore hok pege senjato. Nah, termasuk tahang sedadu, tahang perang, oso, gapo semuo tu, hampir 180,000 ore. Sewaktu tu. Ore kerajae hok pege bede tu. Kerajae hok pege bede. 100,000 lebih. Hampir 100,000 lebih. Di hari ni berapo di hari ni? Di hari ni askar ado lagi 47,000 ore di rumoh kito di hari ni. Tu tahang sajo, tahang sajo. Tak ado capur nge dadu, tak capur nge dadu, nge ชรบ, nge tahang perang, nge gapo semuo ni. Lebih kure 137,000 ore di hari ni, lebih kure tu. Nah, lepah tu sayo tanyo, sayo pernoh tanyo sore tentero besar lah. Nah, sayo tanyo dio kato, wak apo buleh bawok gi tentero sangat banyok sewaktu tu? Nah, wak apo buleh bawok gi tentero sangat banyok sewaktu tu? Dio kato sewaktu tu, oleh kerano mengikut apo, pere-pere hok dio mengaji, gorilo-gorilo hok dio mengaji, apabilo ado ore pere gorilo, dio ado anti gorilo. Tu. Apabilo ado ore, apo, ado gorilo hok lawe dio tu sore, dio keno bawok ne ore. Ore berjuang sore, lek tahang keno ne ore. Oh. Pere gorilo ni kito keno pehe ni. Kalu bahaso Sia panggil สงครามกองโจร. สงครามกองโจร. Dio bahaso Melayu kito gorilo, bahaso Inggeris lah gorilo tu. Tu. Pere gorilo ni, apabilo ore juang sore, puok tahang keno ne ore. Allah, kalu mue tak gocoh memang ado lagu ni. Pah yo baco guano? Wak apo sayo tanyo buleh sapa ke 180,000? Dio kato sebab ne ore sore. Yo baco kato puok juang sewaktu tu ado lebih kure 30,000 ore. 30,000 ore. Ore Jubue yang bersenjato. Yang bersenjato. Dio kato ado gapo, ado komando 300 ore, ado tentero apo, tentero kapung 3,000 ore, dan jugo ado tentero hok wi sokonge. Tentero sokonge ni 30,000 ore. Dio baco 33,000 lah, 33,000. Kalu kito ingak jok mulo-mulo dulu, hok mulo Taksin istihar kato rumoh kito ni ado sekitar 60. Deh. Pah tu larak mari 500, pah tu larak mari 30,000. 33,000. Ha, jadi tu ore, kalu dale pandange yo, yo kato ore Jue ni beranok jugo. Beranok jugo. Kok ramai. Habih tu yo keno hata askar dio, askar Siye hata mari sekitar 130,000 tu. Dio kerano untuk nok mari lawe denge puak-puak Jue Melayu kito 30,000. 30,000 ore. 30,000. Dio kato. Pehe, pehe. Tu. Ha, tu hok tu lah hok dio bok ri, apo ore panggil, bok ri sedadu, bok ri gapo tu sangak banyok sebab tu mari di rumoh kito. Bo mari ni, yo ambik dio, yo ambik semuo. Ore habih tu lah, ore kalu benar ore berjue di sini sewaktu tu ado sungguh gak. Nah, berartinyo ore Jue sini duk lawe denge tentero hok mari seluruh negeri Siye. Sebab gapo? กองทัพทุกภาค. Apo? Setiap bahagian, setiap bahagian satu, duo, tigo. Yo ado pak. Nah, dio ado pak bahagian deh, ado satu dale Bakok. Ha, dale Bakok. Yang keduonyo atah nu, apo, Chiang Mai. Ha. Yang ketigonyo Isan. Isan. Yang keempaknyo ภาคใต้. Ha, jadi tigo hok lain lagi hata mari, hata mari duk sini bih. Mari tambung kali sini. Mari sini duk tambung sini bih. Ha, tu sewaktu tu. Nah, guno caro tu lah. Pah tu, sewaktu tu DSI pun mari duduk sini. Nah, DSI ni lah ore hok duk igak kok sekoloh-sekoloh pondok rumoh kito ni. Sewaktu tu DSI ore hok igak ustaz-ustaz supayo wak kes, royak kato, mude Sepaing jadi nayok, yo ni jadi gapo semuo tu cerito belako. Nah, jadi tubik lih. Namo ustaz tubik lih bih. Dio ustaz koloh tu, ustaz koloh ni, namo tu, namo ni, tubik namo bih. Tapi sebenarnyo tak ado, dio tak ado ambik gi masuk mahkamah betul ke sungguh dok. Wak tubik namo dulu, pah tu bakal cari gak deh. Yo. Semaso tu. Habih tu lah semaso tu jadi haroh-haroh habih lah di rumoh kito tu. Nah, bo haroh-haroh habih tu, di Bakok sakning tu, apo ore panggil, di Bakok sendiri sakning tu, apo, banyok jugo ore hok tok kene kepado Taksin, mulai tok kene doh kepado Taksin. Sebab gapo? Sebab Taksin mulai kuaso dio tu jadi terlalu besar semaso tu. Tu ore panggil apo, bo dio apo, tak dok nok, ore nok dale sepai nok itu tok leh ke? Bo dio buleh jadi nayok, bo dio buleh jadi Perdana Menteri, askar ore dio, sedadu ore dio, goni ore dio, goni ore dio, semuo dio kontrol bih. Apobilo dio kontrol bih ni, wak wi dio jadi megoh lah. Ha, tu, bo dio jadi megoh. Ha, tu, bo dio jadi megoh, dio tok dengar doh ore. Bo dio tok dengar ore, situlah mulai seluruh negeri Siye mulai tok belago denge dio. Ha, tu ngan askar ni dio belago jak di awal doh. Nah, ha, tu dio belago jak di awal doh. Akhirnyo lik sebeloh askar mulai kocok. Kocok. Nah, mulai kocok kuaso Taksin sehinggo Taksin keno rapah kuaso pado 19 Kanya. Nah, 19 Kanya tahun 2549. Ha, tu. Di Bakok nu. Kerano gapo? Kerano dale Bakok pun mulai ore jadi apo? Ore jadi ado, ore mula ado tak puah hati denge perbuate Taksin. Ha, satunyo dio kato Taksin ni, yo rapah kuaso bih, wak wi kuaso-kuaso lain hok duk cegok di negeri Siye doh tu jadi jatuh. Yang keduo, yo kato, Taksin ni rapah ambik sistem ekonomi bih, maksud boh yo. Yo. Ha, duo tigo perkaro tu hok besar-besar tu lah, wak wi demo ni mula nok jatuh Taksin. Yo. Nyak-nyak, akhirnyo tahang, deh, tubik mari, rapah. Puak royalis duk belake. Duk belake, rapah kuaso. Rapah kuaso Taksin. Kuaso Taksin. Akhirnyo Taksin keno lari tubik negeri luar sampai ke hari ni tak leh kelik dumoh. Tak leh kelik dumoh lagi. Ha, dio banyok belah tahun lah. Nah. Rumoh kito lepah pado Kersik tu. Lepah pado Kersik tu, berlaku banyok lah di rumoh kito tu. Nah, ha, bo berlaku banyok di rumoh kito, mari suk sapa ke akhir tahun. Nah, ha, semaso tu, bule 10 akhir tahun tu, berlakulah peristiwo di Taba. Ado satu peristiwo di Taba. Akibat pulo dale tahun tu lo tu ore tani mati tu banyok. Mati sewaktu tu. Nah, khususnyo daripado peristiwo Kersik dan jugo peristiwo Taba. Peristiwo Taba lah no semaso tu. Peristiwo Taba semaso tu kerano gapo? Kerano puok-puok hok apo? Hok samung bede pileng tu. Mulai samung bede. Bede hok ado tu mulai samung bede. Nah, ha, mulai sambung, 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 sambung bede hok ado tu, mako gi sambunglah bede Corobo di Taba. Di Peroning. Bede Corobo tu kerajae wi ko ore dale kapung. Ha, wi Tok Nebe. Tok Nebe cari ore jago kapung, ore panggil Corobo. Dio wak bede lah demo ni, bede Peloning yo. Tibo-tibo ado satu geruk tu mari ku, mari, pah tu mari rapah bede Peloning daripado Corobo. Pah tu dadu mari igak Corobo. Igak Corobo. Bo seteloh mano dadu igak Corobo nek ore tu, tu wak wi ore-ore kapung kawase tu, tu tok puah hati lah. Bo tok puah hati, ore dak kawase Naro sewaktu tu, bo denga khoba. Denga khoba kato ore keno igak gapo semuo tu. Yo, sebab buke sekadar kato keno igak biaso dok deh. Sebab itu tubik berito kato ore Corobo tadi tok saloh, ore lain ambik rapah gi, tapi kerajae tuduh kato puok Corobo ni mu keno pakak cakak ni. Ha, dio saloh satunyo. Dan jugo kato dio gatung kaki, sekso. Dio dirok pak, hok tu wak wi kapung raso tok leh terimo. Ha, jadi kito kijo nge kerajae doh, tibo-tibo nok tulung kito dok, tapi mari mek kito gi sekso, pah tu gi kato kito lagu tu. Mako berama-rama ore, lebih-lebih gi ore lek Naro deh. Rama-rama pakak gi denge takdok senjato. Gi denge damai. Dio gi belarok, gi duk likung di bala poleh Taba. Denge kerano nok menuntut suruh lepah ne ore tadi. Ne ore tadi. Ha, ne ore tadi suruh lepah. Ha, di Taba. Bule poso berlaku tu. Bule poso berlaku, 11 Ramadan. 11 Ramadan, 10 Oktober. Ha. 25 Oktober. 25 Oktober. Lagu mano kejadie tu? Nah. Tahan perak lagu mano? Seteloh mano bo igak ne ore tu. Nah, tibo-tibo ore jadi, ore pakak gi belanyok lah, gi belarok suruh lepah ne ore tu. Nah, pakak gi belarok banyok tu, 11 Ramadan, 25 Oktober tu, bo mari belarok rama-rama, tok tahu kato mari bucu mano, sehinggo beribu-ribu ore. Nah, lek kerajae pun mula selai. Nah, semaso tu, tahan askar masuk gi, askar masuk gi, bede. Sewaktu tu, ore hok jadi แม่ทัพภาคที่ 4, แม่ทัพภาคที่ 4 maso tu, namonyo Pisan Watana, apo? Jeneral Pisan Wattanawongkiri. Raso ke tok ingak bako. Ha, dio. Pisan, Pisan. Pisan. Nah, tu. Dio ni lah ore hok gi di Taba. Nah, gi di Taba dan jugo, apo, selai lah. Nah, tu. Tapi dio tok royak kato คำสั่ง mari di mano. Sebenarnyo คำสั่ง mari di mano tu, dio sendiri pun tok royak jugo. Ha, tu. Dio kato, adolah ore hok belake lagi, คำสั่ง mari. Nah, pah Thaksin pun royak hok baru ni, kalu denga baru ni, Thaksin kecek dale Clubhouse, Thaksin tok ingak. Thaksin tok ingak kato sapo dio. Yo ado dale ni deh. Yo kato hok berlaku di Taba tu, ore hok gi tu keno tipu. Demo tipu gi buko poso. Sayo nok royak wi pehe sikik deh. Bagi-bagi ore hok gi Taba doh bo yo selamak, yo tok mati. Demo ni yo tok royak lah sungguh kepado harining kepado kito sebab yo takut. Kalu kito tanyo, hamo gi wak apo Taba? Oh, aku nok gi belarok jugo, yo takut saloh lagi sapa harining. Habih tu ore Taba ataupun ore kok lain banyok, ore jak kato, ku tok supo deh, demo ajok gi buko poso. Jadi kato tok moh wi saloh nge kerajae lah. Kalu kito cerdik ni kito keno pehe deh. Kato, hok yo royak kato, yo keno tipu gi buko poso, yo demo ajok gi ziaroh dio tu dio ni, tu adolah satu caro untuk nok menyelamatke diri. Tapi ore hok gi tu tujue sebab tok leh relo sebenar doh denge penindase tu. Ha, habih kalu tu yo kato, ku gi sebab ku, saing ku keno igak gapo. Kalu kato lagu tu, 2-3 hari lagi, takut tahan mari pulo di rumoh. Ha, tu kito keno pehe tu deh. Kato, jawab pe untuk nok ore kapung kito. Keno wak tok tahu dulu. Ha, sebab yo hal Taba ni pun yo tok sudoh lagi sapa ke harining. Ha, kejadie ore mati rama tu ore takut belako. Nah, jadi bo seteloh mano mulai selai tu, mulai apo ore panggil, nok peracu lah, nok selesaikan tu, bede tu mati selalu di situ tu ne ore. Nah, tu hok mati hok keno bede tu. Mati hok keno bede ne ore di situ selalu. Nah, selepah pado tu dio igak habih semuo tu. Igak semuo ore hok gi belarok saning tu, igak semuo mari tu, muak kereto. Ha, muak kereto gudang. Muak lagu mano tu? Muak kereto gudang, muak apo, kereto gudang muak ni, kereto gudang tok banyok. Ore hok igak rama. Pah tu nok wi teluh belako tu yo wak lah no. Yo ikak tange, susung. Ikak tange lek belake. Ikak tange lek belake. Susung serupo kayu getoh tu. Susung serupo kayu getoh. Oh, susung naik sapa ke empak limo ne lapih, tujuh lape lapih. Oh, mano nok hidup. Tu susung sapa gitu tu. Nah, sehinggo apo, bo susung muak doh kereto doh tu ambik mano? Ambik fok ni bawok gi mano? Ambik fok ni bawok gi di Taning. Kayu Taning tu. Nah, kalu kito tengok, gak takdok gamok lah. Takdok gamok dale hal muak. Yo gini, Dep, peristiwo Taba, klip Taba ni, kalu kito hurai banyok begitulah. Kato caro dio wak lagu mano, sapa ke hari ni kito buleh tengok. Yo sebab ado lagi ore duk tubik dale YouTube lah. Walaupun pado satu ketiko lepah pado berlaku Taba ni kerajae here. Sapo ado video Taba, sapo sajo tengok klip Taba mureh. Ha, saloh igak. Ha, jadi kok tu nok tengok hok sungguh. Tapi sapa hari ni kito buleh tengok banyok doh. Deh, kato klip Taba tu lagu mano, cubo gi tengok le YouTube, cubo gi tengok le Facebook hok demo duk post tu. Teruk bena. Yo takdok lagi hok kito buleh tengok nge mato, zoling amak-amak zoling, keje amak-amak keje. Ore Melayu kito keno tenge tapok bede, tenge kaki, tenge tibuk, tenge mati, yo guling. Kito tengok le gamba tu, kito ado dale gamba. Ha, dale kito duk lasuk tu. Gamba mati tepi sungai, mati atah kereto kabak, kereto gude gapo tu gitulah. Yo gini deh sikit. Walaupun kito nok bahas denge, apo ni, hok duk bahas dale ni deh. Yo. Walaupun dio tu nok gi sebab cito raso sebena, nok relo kawe-kawe gu keno igak nge tok ade. Nok gi sebab buko poso, nok gi sebab gapo pun, yo gi tok saloh. Hok salohnyo kerajae buak terlebih. กระทำเกินกว่าเหตุ เขาจะไปในฐานะอะไร ไปเปิดโบสถ์ ไปเยี่ยมญาติ หรือจะไปอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่มาปราบปรามโดยกระทำอย่างโหดร้ายแบบนั้น Yo masaloh buke hok kato keno gi ถูกบิดเบือน keno tipu gi buko poso gapo, buke, takdok sako. Hok tu yo buke masaloh, tapi masalohnyo, hai piyo gi wak lagu tu. Yo saloh gapo sangak gi wak lagu tu, tu masaloh. Sebab demo takdok wak bede. Ha, gitulah kito nok wak pehe denge gamba-gamba hok pakak duk tulih dale chat ni hok Taba tu kito keno kito tengok di เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Buke สาเหตุการไป สาเหตุการไปไม่ใช่สาเหตุ แต่สาเหตุการปราบปราม tu kato saloh gaponyo buleh tindih ataupun bede suruh guling tepak begitu lalu. Ha, deh. Ha, tu. Lepah tu, susung. Nah, seteloh mano susung, susung, susung tu. Nah, susung tu bawok gi mano? Susung bawok gi di ค่ายขยุด. Duk di Taba, gi di ค่ายขยุด. Pakak apo, jauh mano? Maksud apo nok gitu? Kalu di Taba, Taba gi sapa di, apo ni, sapa di อิงขยุด deh. 150 kilo. 150 kilo duk tersusung. Duk tersusung tu, ore hok susung di bawoh ni nok nyawo tok leh. Nok nyawo tok leh, bo tibo si pai royak kepado askar hok duk jago tu. Nah, bo royak, askar gode. Nah, royak kato nok nyawo tok leh doh, nok nyawo tok leh doh, nok keno tindih kebah kaki-kaki ni. Askar wak gano? Askar gode. Nah, tu. Gode duk pusing. Ambik jok situ tu, sebenarnyo kalu bawok gi sungguh tu pakai maso 2 je. Tapi dio bawok gi hari tu tu sapa maso pakai maso berapo je? Sapa pakai maso 7, 8 je, 4, 5, 6 je. Ambik jok situ gi, apo, jok Taba gi di, apo, di ค่ายขยุด tu pakai maso sapa ke 4, 5, 6 je tu, wak wi duk tinde terlalu lamo. Sehinggo akhirnyo ore hok lek bawoh tu mati, banyok ore mati. Bawok gi doh sapa di ค่ายขยุด, bawok turun mayat mati. Bak ramai mati. Nah, ado hok cedero, ado hok kudong kaki, ado hok mato tok napok, ado hok mace-mace. Pah bile ambik mayat-mayat hok mati tu, 80 ore, 84 ore, 78 ore hok mati keno susung tu 78 ore, hok mati keno bede tu ne ore. Semuo 84 ore. Mati pado sekaliguh maso tu. Sekaliguh maso tu. Ore 80 ore mati ni, kerajae yo tok royak jugo kepado ore, takdok royak ke sapo-sapo. Letok mayat di ค่ายขยุด tu sehinggo mayat tu bekok doh. Esok ke doh baru tahu kato mati wak banyok tu. Nah, baru tahu kato mati banyok tu, kerajae usaho lagi nok susuk, takdok nok wak gumano mayat ni. Akhirnyo nok susuk tok leh, kerano gapo? Kerano mulai bau doh. Di situlah pulo baru tahu kato ramai ore mati denge secaro dahsyat, begitu dahsyat hok kerajae buat kepado ore-ore Taning, supo susuh aye, supo susuh aye hinggo lagi boh dale tong. Nah, Ni sekso manusio kayu getoh, nyawo tak leh tu. Ha, tu. Yo, mati sekaligus 88 denge kejam. Pah tu ado pulok mati dale sunga. Yo. Ha, yang mano dale sunga ni ado ore tujung dale sunga nok berene gi beloh lek Malaysia. Jadi poleh Malaysia, ore-ore Malaysia beloh lek Kale Kubo, lek Taba ni tengok belako. Menyaksi belako. Deh, lepah tu ado jugok hok lemah ai. Lepah tu hok tu tak leh bile. Yo. Ha, tak leh bile lagi pun puluh-puluh sapa ke ratuh jugok. Ha, mayat hok beloh lek tu. Oh, banyok. Nah, ha, akhirnyo mati habih. Nah, bo mati habih tu, nah, igak deh meninggi tu, igak bo mati sapa ke 80 ore doh, puok hok keno igak 1000 ore tu, buke lepah lalu, gi kurung dan jugok sebahagie puok-puok ning ni keno ดำเนินคดี. Keno wak buku. Puok-puok ning ni keno lepah pado tu, keno lawe buku. Pah puok hok tak dok keno lawe buku, hok kelik mari, keno buru pulok. Ha, keno buru pulok. Keno buru pulok daripado kerajae, gi turuk pulok doh. Sapo dio gi Taba, sapo dio gi Taba, gi igak pulok doh. Gi igak, gi gapo pulok doh. Tu hok tu lah wak wi banyok ore pemudo-pemudo tak puah hati. Bo pemudo-pemudo banyok ore tak puah hati, mako di situlah puok-puok ni pakak lari masuk hute pege bede. Contohnyo sapo dio? Contohnyo Mullah Mak Roso, Mak Roso Cantrawadi hok sere di Jelo. Jelo. Pado maso tu deh, terdapat dale catate, dale TV3, TV Malaysia, TV ore putih tubik yo kato, kawase Taba, di Amai Jok, di Belawe sapa di Cik Hin senyak, ore jate tak dok. Ado ore tino, budok-budok, ore tuo, ore jate, hok tok gi Taba pun lari meme. Yo ado jugok hok tok gi Taba pun lari sebab yo takuk kato dio ni nok keno akibat dari situ. Ha, pok yo gi, kito tak dok gi, tapi takuk jugok lari gi Mokuri kato masuk hute, lari gi Malaysia, mace-mace. Sebab kalu duk pun, 50-50. Kalu keno pege di sie, kalu kito yak tok gi pun, dio hete jugok. Ha, gitu. Ha, tu. Lepah tu banyoklah hok apo, hok tok gi, hok gapo semuo tu keno lari habih jugok. Nah, keno lari habih hok tu tu, wak wi jadi keadae, apo ore panggil, wak wi jadi keadae tu jadi beruboh lalu doh. Nah, wak wi jadi beruboh tekoh tu tu, wak wi anok-anok mudo di kawase rumoh kito ni habih. Nah, pakak-pakak lari. Nah, bo pakak lari habih tu, kerajae dio mulo buru, dio mulo gi tengok sapo dio duk wak, ore mudo duk wak kegiate gapo semaso tu tu nok wak tak leh. Ore mudo duk ngaja tadika nok ngaja tak leh. Sehinggo sekoloh-sekoloh tadika tu ore betino sajo ngaja. Kade-kade kapung-kapung sewaktu tu tu ore jate tak dok. Setiap kapung ore jate tak dok. Tingga ore tuo denge ore betino. Yo, ado catate deh sedikit. Sebelum tahun 47 kito bile deh, di sudut pemimpin kito, sebelum 47 nok pelumpeng di Piling, nok rapah bede di Piling deh, dio ado 73% ore ngaja di tadika tu adolah ore lelaki. 73%. Dale 100, 73 ore jate ngaja, cikgu banyok. Apabilo lepah berlaku di Taba, terdapat bahawo 62% ore ngaja tadika ore perempue. Ha, jadi terbalik lalu doh. Jadi ore jate banyok hok takuk nok ngaja. Sebab demo nok igak, nok duk tok leh. Jadi gati ke ore tino sampai ke hari ni buke 62 doh, Be Mak. Doh hari ni sampai ke naik ke 64% doh. Ore ngaja tadika adolah perempuan. Dan jugo dale kalange 60% pulo adolah ore yang berumur 35 turun ke bawoh. Ha, lepah tu tak pelik lah kalu kito mikir kato geno pendidike tadika kito ni jadi kho tak rok, budok tak panda baco, ngaji tak serupo dulu. Ha, kito jange mureh ke masyarakat, jange mureh kepado cikgu. Kito tengok suasano ni, Ame Jok lepah dio rapah bede di Piling, lepah berlaku di Taba, tengok ni, jumloh ore ngaja tadika terbalik. 73 ore jate, lepah Taba 62 ore tino doh. Makno tu, 30 lebih ore jate. Ha, tu kejadie tu kok uboh teruk doh kito. Ha, suasano deh. Dan jugo kalu hok serupo Be Mak sebut tadi, ha, ore mudo, kapung mano ore mudo hok masih ado lagi. Jadi ore mudo hok tok gi lagi pun yo wak รวมกลุ่ม puok yo. Wak kebajike, wak gapo untuk nok wi tahang pun tengok kato puok yo tak dok wak gapo deh, puok yo ngaji. Puok yo duk kijo. Deh, sapa ke hari ni ni, Be Mak, ado jugo beberapo tepak tahang gi mureh, gi neke kepado tok nebe. Gi neke kepado tok ime. Tapi banyok ke neke tok nebe. Lare, suruh lare pemudo jange wak pitu gerbe. Ha, sayo buleh lapore doh duo tigo hari marai, kawase Telube, kawase ทุ่งยางแดง, duo อำเภอ. Kok lain ado jare-jare kapung. Tahang gi lare tok nebe. Suruh royak ke budok, pemudo jange buat pitu gerbe. Jadi kato kok lain duk gege-gege yo buat pitu gerbe. Yo, kok lain ni meme. Tok Nebe sediri wak pitu gerbe, Tok Nebe lah cari air batu, cari tepung wi ke pemudo lek male wak pitu gerbe. Tu Tok Nebe hok suyok doh tu, hok jiwo sekali nge rakyat, wak pitu gerbe nok hiase hari rayo. Tapi ado kok telube hok duk royak tu. Ha, deh. Gi mureh ke pemudo kato, mu duk cari penyakik lagu ni ni, tahang tak wi buat. Deh, mako lagu ning deh, mitok wi kapung tu dan Tok Nebe tu cubo tanyo tahan segok patoh kato wak pitu gerbe ni ผิดมาตราไหน. Saloh une-une mano, มาตรา mano yang saloh, jange ke bodo sangak sapa nga bo tahan tak wi buat apo turuk tahan. Sedangke takdok saloh une-une mano, ore-ore mudo ni nok hiase, nok buko rama hari rayo. Ha, kalu Tok Nebe ado lagu ni, kito pakak berambak wak tubik, ha, kito gatih ore lain. Deh. Jadi panah jugok dio, Mak. Ha, pitu gerbe lah ni pun doh ngak jugok. Wak pitu gerbe ni jadi kes banyok perkaro. Jadi masalah jugok ke wak pitu gerbe. Deh, ore nok hiase, nok buko rama kapung, kito duk tekene lamo doh nok. Pah tu nok buko rama wi jangok pun jadi gano. Takdok saloh gapo une-une leh wak pitu gerbe tu, deh. Kerano pitu gerbe ni adalah salah satu budayo zame dulu lagi doh. Kapung-kapung Melayu. Kalu kito gi di Indonesia, setiap kapung meme pitu gerbe. Ni kito ni jadi tak pehe. Ha, jadi gege jugok nge pitu gerbe ni doh. Jadi lepah tu kejadie kito, kito kelik mai kejadie kito. Bo seteloh mano, apo, mati banyok sakning tu. Nah, sebahagie hok mati tu, hok tahu kato sapo-sapo tu. Hok tak tahu kato ke sapo, tak tahu kato mayak sapo tu 35 mayak. Kerano gapo? Kerano sudoh beruboh abih doh. Pah 35 mayak ni tak tahu kato ke sapo ni, ambik gi taruh lah di masjid Teluk Manok. Di kubur Teluk Manok. Ha, di kubur Teluk Manok. Ha, ambik gi taruh di kubur Teluk Manok tu, ha, selube tu, hok bucu tu. Kalu kito gi duk bucu tu deh. Ha, sano sejik tu yo ado kubur. Yo ado kubur. Lepah tu di hujung tu. Di hujung tu, ha, dale lebih kure 35 ore. Ha, hok tu tu, hok tak tahu kato ke sapo doh. Ha, kerano sudoh beruboh. Mako tane sekali deh. Mako tane lah sekali. Ha, mako kalu kito gi jale Masjid Teluk Manok. Deh, cubo lakoh carok sikik tepi tu deh. Ha, lepah tu gi betul sikik tengoh pade tu, tengok depe jale ke bukik tu. Ha, yo ado pai besa situ, kubur-kubur ore yang gugur di Taba. Ha, mako kalu kito gi tu, cubo-cubo kito gi katik. Nah, gi katik, berziaroh kubur-kubur paro syuhada hok meninggal dale peristiwo Taba. Yo. Nah, tu hok nok pese kepado sidang pendengar semuo, apabilo kito gi doh tu, kalu kito gi tengok, bawok budok tadika gi tengok di Masjid Teluk Manok, keno bawok jugok gi ziaroh kubur-kubur dan ceritokan jugok peristiwo-peristiwo Taba hok berlaku kezalime terhadap rakyat tani. Ha, tu semaso tu. Ha, tu lebih kure tu lah hari ni, Besang deh. Ha, lebih kure suk sapa peristiwo di Taba. Lepah tu, bo peristiwo lepah pado Taba tu, nah, lepah pado Taba semaso tu tu, sebeloh lek Thaksin, sebeloh lek Bangkok sendiri ni. Nah, dio hata pio mari jadi พบทบ semaso tu. Nah, hata pio, hata Big Bang mari. Nah, Big Bang ni Nayu deh. Nayu, Big Bang. Isle Bakok. Isle Bakok. Nah, สนธิ บุญรัตน์ กลิ่น semaso tu. Nah, hata Big Bang mari tu, pado tahun 48, 49. Selepah pado peristiwo berlaku tu, hatalah Big Bang mari. Nah, jadi พบทบ semaso tu, ore Isle lah Big Bang ni. Nah, tu lepah tu, Bakok sakning tu. Nah, di Bakok sakning, bo berlaku di rumoh kito tok kuak sakning tu. Nah, kalu kito kelik gi tengok berito sewaktu tu, ado satu perkaro. Nah, iaitu berlaku terhadap bede besa semaso tu. Bede besa Taning. Nah, bede besa panggil namo apo Besang bede besa tu? Bede Seri Patani. Bede Seri Patani hok duk depe กระทรวงกลาโหม di Bakok. Nah, tu. Bede tu tu yo duk beradak mano? Yo duk beradak betul muko kepado wak. Wak Phra Kaew. Ha, Wak Phra Kaew. Ha, yo duk betul beradak tu. Nah, lepah tu wak ke mano tu? Semaso tu tu, apabilo berlaku kuak di rumoh kito, sebeloh lek kerajae pun ambik bede besa tu, paling mari beradak ke rumoh kito. Paling muko. Ha, paling muko bede tu. Yo kes paling ni denge kerano dale ราชสำนัก sie dan jugo pegange ore sie pemerintah Bakok tu, yo percayo kepado โหราศาสตร์. Yo percayo kepado jampi metero bomo dio lah. Yo kato, tak leh ni, doh dak kok ni ni. Habih tu jadi huru-hara di Taning ni. Deh, lepah tu yo wak พิธี paling tubuh dio tu. Wi wi bate bede tu paling kelik Petani. Paling Petani. Dan jugo yo wak พิธี katuk muluk. Baru, dak, ko tu tak katuk lagi. Tak katuk lagi. Ha, tak katuk lagi. Tapi bo setelah mano Prayut rapah baru ni, Pricha Chan-o-cha. Nah, adik Prayut. Adik Prayut ni lah ore hok gi wak พิธี katuk muluk. Nah, wak พิธี ni gapo baso Melayu? Wak upacaro. Wak upacaro katuk muluk bede, bede besa. Ha, yo bede besa, yo belube. Yo belube, bede besa tu. Lepah tu bede besa hok mari wak paka sek keno bang tu. Yo kadang gapo tu, ko tu ore Taning ni. Nah, semaso tu pakat duk bitok lah bede besa hok Taning, wak apo tak kelik mari duk di Taning. Oh, yo, nah, yo jadi isu budayo. Sayo ingat semaso tu, sayo kalu tak silapnyo Muk Sulaiman jugo ore hok sebut jugo nok bawo kelik bede besa. Sebut oleh sepa. Sebut oleh sepa nok bawo kelik bede besa Taning mari duk Taning. Nah, lepah tu lek kerajae tu nok apo, nok pelonggar, nok pelego sikit ore duduk jadi hangak tu, mako wak lah nok bui bede besa tapi wi hok pelong. Ha, yo replika, bendo จำลอง จำลอง. Ha, wak hok pelong mari. Hok sungguh mari tok depe jek kesek. Ha, tu mari duk apo hari? Mari buat mari lamo lah buat, banyok tahap, banyok lamo jugo dio buat, banyok bule jugo lah dio buat tu. Akhirnyo ambik bede besa mari letok. Mari letok tak sapa 3 hari. Bede besa hok pelong ni. Hok sungguh duk dek nu lagi. Ambik hok pelong mari duk sini ni, bo sapa sini, demo gi bubuh bom dale bede besa, tum, pecoh habih bede besa tu. Akhirnyo keno bawo kelik bede besa, paka hari ni tak ado mari letok lagi. Ado taya sajo. Ha, ado taya sajo depe sejik resek tu. Lepah tu bede besa tu, bo balik di bawoh bede besa tu ado ako tokca sajo. Ha, di depe resek tu. Ha, di depe sejik, di bawoh bede hok keno bom tu. Bo gi balik bede tu tengok apo, ako tokca sajo. Yo, sie ni wak พิธี pelek-pelek. Ha, pelek-pelek. Nah. Ilmu hite yo guno jugo. Ha. Nah, ha tu. Lepah tu, lebih kure tu lah. Lebih kure tu, male ni, peristiwo-peristiwo dio ambik jok tahun 2540 sapa ke tahun 49, sapa ke hari ni lah. Sapa ke hari ni tu. Banyoklah peristiwo-peristiwo hok berlaku. Kalu mudoh kato, lepah daripado rapah bede piling, lepah tu pulok berlaku di Kersik, berlaku di Taba, lepah pado tu pulok moh kito tak sene doh lah. Ha, berlaku. Lepah tu peristiwo hok keje-keje banyok berlaku. Ni kito tak keno sebut sini doh, kito buleh tanyo ore-ore pado maso hari ni yo deh. Contohnyo bede ore duk semaye di sejik Air Paye. Belah-belah ore mati. Deh. Ha, lepah tu apo ni, rogo ore tino, bede ustaz tu, igak dio tu, igak dio ni. Oh, banyok bena doh. Mudoh kato, bowok mari pado 15 tahun sapa ke hari ni lah, moh kito api maro, api musuh, duk jadi huru-hara, duk berlaku kejadie moh kito ni. Mengato bowok mari sapa hari ni pun belum beradu-beradu, belum berhenti-berhenti. Ha, lepah tu kejadie lo ni pulok jadi lah taro mano moh kito. Tahap mano doh lo ni musuh moh kito duk berlaku. Sapa ngan ore panggil duk sapa era เจรจา doh. Ado wokil tubik doh lagu mano tu kito keno ติดตาม, keno ikuti, ha, dale siaran live hok bemak ado jugo, deh, dale ni Politik Talk, deh, ataupun dale Bicaro Patani, ataupun dale mano-mano lagi tu ado. Kito nanti tengok dale Facebook lah. Semogo kito deh, kito update. Ha, deh pitah atau deh tahu kejadie moh kito. Dan jugo pado male ni, ni jelah bena doh daripado mulo-mulonyo nok berlaku moh kito ni, kito mulo di tahun nu lah, tahun 40, 41, 42, 43, 44, hok besa-besa sangak tu. Deh, yuk tu yuk ning, apo ni, katuk สอ.บ.ต., katuk ปตท., ha, wi kuaso dio tu, wi kuaso dio ni, jok hari tu lah mulo mari sapa hari ni moh kito. Ha, jadi alhamdulillah lah male ni memang 1400 ore lebih yang mano mengikuti acaro siaran live sejaroh kito pado hari ni, ambik jok di mulo-mulo lagi. Deh, bemak mari kali yang kito ni pado 2475. Mulo deh. Mulo di 2475 nung lagi เปลี่ยนแปลงการปกครอง zame rajo ketujuh. Ambik pado rajo ketujuh mari sapa ke hari ni moh kito. Ha, mako itulah dengan secaro detail. Dan jugo lepah pado ni pun, sejaroh kito, program salah-salah kito ado lagi. Ya. Ha, tapi kito nok kelik mulo lagi kepado sejaroh daeroh, dio panggil. Sejaroh daeroh. Bermaknonyo, kito mulo di Langkah Sukat nu semulo, tapi kito gi ke daeroh. Pado maso Langkah Sukat di Nyang Limo tu, kok Tanjung Mas ni apo, kok Naro nu apo, Negeri Sai, kok Kupu nu apo, kok Betong nu apo, kito gi kecek hal daeroh pulo. Dan jugo kito nok wi semuo peminat kito so mari memang. Ha, so mari kito nok tahu hal gapo, nok tahu hal Merong Mahawangso, nok tahu hal Rajo Hija, nok tahu hal Rajo Kuning, nok tahu hal Anglo, Nok tahu hal bako keturune ore alim, nok tahu hal Syekh Daud, nok tahu hal Syekh Ahmad, nok tahu hal musuh Jepun. Hata mari dale minggu duo tigo hari tu ni, ทีมงาน kito akan catat dan kito nok ambik wak tubik kecek. Ha, pah tu kecek pado sayo sore ke keno padoh sapo, ha, pado situlah. Ha, kalu mari ko belake ni kito padoh Bang Mat mari pulok. Ha, sebab kito keno pakat diskusi bersamo. Yo. Ha, diskusi bersamo, gitulah. Male ni gapo lagi Bang Mat ado nok pese? Jadi, sayo ni kali ni akhir ni, Ustaz. Ha, akhir. Male akhir, male ni jadi, alhamdulillah lah sayo buleh bersamo denge, apo, page Salasilah Patani. Nah, lebih kure 2, 3, 4 bule yo, sayo sang deh. Oh, banyok EP. Ha, lebih kure 2, 3, 4 bule ni. Nah, jadi sayo pun usaho lah, usaho untuk mengumpulkan maklumat-maklumat dah daripado buku-buku, banyok-banyok buku ni. Nah, keno baco peristiwo hok bakok, politik bakok, keno tengok peristiwo hok di rumoh kito. Nah, mungkin tidok lagi apo, penuh. Tok, apo ore panggil, ado jatuh, ado apo, banyok-banyok buku ni, hok ni royak gini, hok ni royak gini. Nah, hok tu nok wi sidang pendengar semuo pun usaho untuk apo, cari tamboh lah. Nah, cari tamboh. Supo kito duk baco ni, alhamdulillah lah. Jadi komen-komen kito ni pakat duk wi maklumat tamboh banyok. Yo. Ha, kato ke, nok tamboh sikit weh, nok tamboh sikit weh, ขอเพิ่มเติมนิดหน่อย ขอเพิ่มเติมนิดนึง ni banyok benar. Kito alhamdulillah lah. Yo. Ambik jok jali program kito duk tengok ni, ambik jok peringkat ore tuo, ahli politik, pihok kerajae, dan jugo mudo-mudi dan sapo sajo banyok duk ikuti. Jadi alhamdulillah lah. Kito pakat bahas lah, semogo sejaroh ni, yo keno ambik wak tubik, keno bekecek. Yo. Pah kito pakat bahas lah. Kalu kito susuk ni, yo wak wi kito ni jadi buto dan kito akan buat kesalahe duk tepak tu lo gitulah. Yo. Ha, kito pun tokse doh anok cucu kito duk susoh payoh supo kito. Mako kito keno royak sejaroh, semogo yo belajar daripado sejaroh, pah tu yo buleh baiki maso depe dio. Yo. Ha, pah tu kito nok wi Bang Mat pese banyok sikit pado male ni dah. Nah, jadi bagi sayo nyo, seteloh mano, apo, buku-buku tu, apo, duk keno cari. Kade-kade maklumat-maklumat hok, apo ore panggil, payoh nok temu. Nah, payoh-payoh nok temu. Ado bendo berlaku tapi nok cari maklumat tak ado catat. Nah, peristiwo-peristiwo lagu tu pun banyok. Nah, banyok hok ado di rumoh kito. Pah tu, hal sejaroh ni kalu ado isu ประเด็น hok besang napok atau, ha ning keno sayo mari. Ha ning, apo? Contoh lain ni ado, contoh ni ado kato mitok kecek hal puok-puok pelajar RAM dan pelajar lain lagi, pemudo-pemudi hok turun mari belarok di jek besa Taning baru ni. Ha, tahun 51 raso dah. Ha, tak apolah, hok tu kito nok kumpul. Ha, tajuk mano hok napok jadi banyok, pah tu kito nok wak tubik dan kito nok undangan. Ha, nok undangan. Jadi atau kito undang Bang Mat ni lah. Ha, mari pulok. Pah tu hal เจรจา duk tanyo. Ha, gapo tapi hok lepah doh lah. Ha, majlis kito tak ado majlis untuk suluh maso depe. Misal tu, suruh mari วิเคราะห์ atau 5 tahun lagi nok jadi gu mano. Hok tu reka lain. Tapi hok kito nok baco lepah doh. Lepah doh mare pun kito baco. Ha, itu jadi sejaroh doh. Ha, gitulah ambik jok sejaroh, asal usul tok nenek kito sapa ke hari ni. Ha, buleh jadi sejaroh doh. Kito pakat su masuk lah. Tapi program kito nok jale seterusnyo. Kito nok kelik ke rajo daeroh sebab rajo daeroh kito ni, apo rajo daeroh, sejaroh daeroh kito ni peluah lagi Taning ni, kito nok kena kesik sajo. Ha, kito nok kena habih rajo-rajo duk Bukit Budo, ore-ore hok duk ko sungai-sungai Reme, dan jugo peristiwo gapo hok berlaku seluruh Taning kito nok tubik belako. Dah, insya-Allah. Ha, jadi sayo ni kalu selepah mari 2, 3, 4 bule tu ado silap, ado saloh dan jugo ado hok kito beraso kato keno memenuhi maklumat-maklumat lagi, insya-Allah kito ake berkongsi dah, kito ake berkongsi, supayo kito buleh wi tepate kito ni ado apo, ado bendo yang jelah dah, buleh tahu sejaroh hok jelah. Nah, apo, kito buleh tahu hok jelah, pah tu kito buleh wi jadi cerdik dah. Ore hok tahu sejaroh ni adolah ore hok cerdik. Nah, ore hok, kalu kito nok wi jadi bangso kito jadi bangso yang cerdik ni, kito keno wi bangso kito ni tahu sejaroh. Nah, tahu sejaroh. Ore-ore kito ni keno tahu sejaroh. Nah, supayo gapo? Supayo kito ni sejaroh tok jadi duk musing. Nah, maksud sia kato กงล้อประวัติศาสตร์. Nah, duk musing, duk musing tepak tu lo. Maknonyo kito tokse wi kito gi jatuh tepak hok kito pernoh jatuh doh. Nah, hok tu hok kito nok pese kepado puok kito semuo. Yo. Dan jugo sayo ni sekadar tu, weh, sang deh. Yo, okey, yo. Ni, terimo kasih sidang pendengar hok duk turuk, hok duk gapo semuo. Nah, insya-Allah kalu ado rezeki dan ado maso, ado waktu, kito buleh jupo lagi. Dan sayo sudoh denge kelimoh, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yo. Dan sedang pendengar kito semuo, male ni curfew bembak pun nok kelik tak leh doh. Lepah tu adolah banyok komen yang puji kito berduo dan jugo kepado Bemak, ado sebut kato mitok lawi Bemak duk sapa seterusnyo. Ha, doh. Tapi kito keno pehe sikit kato Bemak ni ado kijo banyok jugo. Ha, selain ado reka bicaro, reka Patani Talk, reka lagi keno bicaro anok yatim lagi gini, ko baru sapa ni tue. Lo letih ngango ni bagi-bagi baju anok yatim. Ha, ni hari ni gi ke beloh Lek Naro doh. Beloh Naro, beloh Jabak ngan beloh Pek Bung. Ha, Pek Bung ngan Jabak. Esok gi bagi pulok anok yatim di Taba. Kerano Bemak ni duk jadi pengerusi Bade Nusantaro untuk anok yatim dan pembangune. Jadi kato, kelik mari letih-letih mari sini. Ha, dan kito pun samo yo. Dan kito-kito lain pun kelik mari. Tapi denge kerano sudoh jadi ibadat kito doh ni untuk menyampaikan ilmu ni kepado kito semuo. Ha, lepah tu, maso depe lagi kito nok berlamo lagi lah. Ado ore yang berdoa dan untuk kito berduo dan jugo Bemak. Ha, jadi alhamdulillah, syukurillah. Dan jugo hok terimo kasih banyoknyo daripado ahli-ahli politik dan jugo ore-ore yang ado hidup dale maso kito duk sebut tu, Bemak. Yo. Ha, sebut dale ni pun banyok ni, kito alhamdulillah benar. Ha, kito terimo kasih sungguh-sungguh yang mano bersamo. Dan supo kato tadilah program kito ni, kito baco denge sepenuh doh, kito kumpulkan data gapo maklumat. Kalu belum betul, belum tak keno kok mano tu, kito keno bakak bahas. Ha, yo buke bendo tak betul gapo. Yo sebab maklumat ado banyok ni. Buleh jadi ado mak dale lagi ni kito perlu kepado ore yang tahu tu lah bakak mai kongsi. Doh. Dan insya-Allah, minggu depe ni yo tak ado rayo lagi doh. Minggu depe ni kito tengoklah jadi ke tak jadi lagu mano, kejadie Covid pun duk ado lagi. Ha, tapi program kito Salasilah Patani seterusnyo. Dan jugo kito akan isytihar sikitlah kepado puok kito semuo. Kato lepah rayo ni kalu habih Covid, Salasilah Patani dio ado program besar. Ha, buke lah ni sajo dok, iaitu kito ado program memulih tempat sejarah. Iaitu kito nok ado satu grup pemudo, pemudi, kito nok gi bersih Masjid Kersik, Teluk Manok, tane bungo, kutik sapoh, basuh jambe. Ha, gitulah tempat-tempat sejarah gitulah. Mako bulehlah sapo-sapo yang nok infak, sapo-sapo nok bantu, ha, buleh masuk bantue ni. Nah, tapi belum buko jelah lagi, nanti lepah rayo lah. Ha, kito akan bermula. Yo. Deh. Mako, atah namo Salasilah Patani, deh, ucap terimo kasih banyok-banyok kepado Bemak. Hanyo Allah Subhanahu Wa Taala sajo yang akan membalas kebaikan dan kesungguhan dalam menyampai ilmu kepado kito dan rakyat Tani semuo. Dan pihok kami pun terimo kasih sini. Dan jugo, insya-Allah kito jupo lagi dale program supo sebut tadilah. Pado male ni sekat ni sajo, insya-Allah jupo minggu depe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.